Chungtu nisa hen lang, chungthum guchin jong le, chilum ka mong thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei hi leng keima. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtup hoinu. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi, nei hung lhemu gol dei. Nang ngaina gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtup hoinu. Langa hi buhun ding ho. Hung ti ho. Mi ijat in tam hen. Buhun nu ti ho. Pan ta ve. Doi le pai tam jong le. Tin, tin, bol pa. Ka nei thei. Matiang ho sa pu, pu pa. Pu pa. Nangma na um lou le. Ngeng si a khung khung e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtup hoinu. Bye bye, bye. Lang vel ka ba. Na sian ka pang lang hung dan hi na. Na sian na chika ma te a hung le pha le. Pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngeng si a khung. Ngai chang chang ho, ho te ho. Ho te ve. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gamjon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Lang ve ta ngona ni ka. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtup hoinu. Okay. Tuni ka lhung jou poi. Mix di ta chu na. A program chu a tum tum a bol ngai lou, mix di ta chu na. A min vang te le ko sa na ti di na. Nang ngainan gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Mitmu phah lou bol dei bolna, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtoh hoinu. Sanga hi agil chu ho. Le lang ve kan kha ve kilo. Hoi chi tu bu pa. Ve kan kha ve kilo. Gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Video. Nangma na um photo, hung ding o. Photo ve kan nang ka ve. Ngeng si a khung khung e. Mo pha lou bol dei bolna, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtoh hoinu. Ni ijat in dam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngeng si a khung khung e. Mitmu pha lou bol dei bolna, Nagaland gam jon, Jessami road, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtoh hoinu. Nga ka hung taovin ahi. Mihing in ka gonte ho hi Pakai, nangman nei hetpi uva. Bula patna tonchan a kimangcha ding ijakai a Pakai, nangma in na Lhagao Theng a nei umpi uva. Kamau nei pui diuvin jong na henga ka hung taovin ahi. Keima ho mihing gon hile Pakai, mihing ngaidan hile tuni nikho hi tabang hi ka man diu jong hi ka dei pouvin ahi, ahinla Pakai, keima ho dei bang ahipoi, nangma in na chate ho chulai muna ka hung kiloikhom na ding te ho hi nangman kamau joh nei pui uva. Ka kimanchah na diu, ka seidoh diu, ka sahdoh diu ho jouse nangma in adalhah a insung mite a ding le Pakai, khosung mi a ding ahilou le asopite a dinga jong nangma min jal a lhamonna ka nei theina diuvin nangma ka lah uva hung vaihom in tin na henga ka taovin ahi. Ijakai a ka kimanchah na ding ho jouse nangma khut na hung kivopsah a, ka phatthei ka chai kahseuva na Lhagao Theng a kamau nei pui diuvin tin, na cha hat lou lhing la lhasam hijong le na panpina ngai a ka thumna le ka taona lungsetna eisanpeh dingin eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa na min theng panin na henga ka taovin ahi. Phat abanin ana che pai jeng u hitin, program ahung kigon dan hin ana tol lha jeng u hitin. Jan hi phat a chun, phat abichin jeh chun, houbung a hihen lang, khosung women wing a hihen lang jongle phat ana kichan jou talou jeh chun tuna hi phat hi in man ding u ahin, tuin houbung te phat ana peu hite. Ipi le, tuni Salina program imat nung takilona, damna le sumpha eipeh uva phat masapen in Pa Pathen thangvah um hen lang. Tunin ihet tahsa ma bang uvin program dang phat dang toh ana kituh, ana kilou pon. Jan hi nikhon mithina program dang ho toh akikhel lheh jengin. Pute phat, ahilou ahile houbung phat, ahilou le women wing kiti ho adang dang imacha ache tapon. Hiche kah a hin, tu chunga i khosung uva thi le man lhung pa hi phat danga lhung kha behseh lou e. Ahahsa lheh jengin. Eiho kiti le KBC houbung member ahilou le eiho khosunga dinga member khat Pu Thinkhothang ama bou hi kit lou e. Ahile keinu phatsah le deisah kilhonna chu athuma hikom Mateng Vangkho a vui lem ding ti hung hi kit in. Akin thempu ding chu KBC Gambih Pastor pa hiding ti ahi. Hiche na thu a hin long khat ahipon, long thum ahitan, tengle athi ho jong hi kho khat hi kit lou, kho thum hi kit. Houbung khat hi kit lou, houbung thum hi kit. Hiche kah a hin Mateng Baptist Church in program hi direct a adang dang a banga hi meeting kitoh a program hi kiset thei talou e. Haosapu in atohkhompi VA ho akoukhom in a in a, tengle Women Wing akouvin, tengle Baptist Church langa kimkei in kache jou pouvin, representative in kache uvin, tengle keinu in representative ahin sol kit in. Athil umdan chu aning a koi kah, kisei jou hih jongle phabep khat, pung 6 vel a kakihou pan u hi, pung 10 le akim a jong kachai jep lou lai uve. Ajo jona in, nana in, hut khat na dingin seichai ahin. Ahile program pa chu hiti le phante ti chun VA chairship lahna noiya VA secretary in ajin, hiche kijihsa pa chu kidraft a kiprint ahi. Jan hi nikhon program ahung che jing laiyin, alunglhai lou tamtah aumin. Ahi chu thilong ahung lhunna hilaiya, Sel langa houbung lamkai ho katou chun, ken jong phat kamat ding ahi, kamang nom e ti chu reception bol bang ahitai. Ahile lai chu kha jong kikha thei lou, phal jong kiphei thei lou. Ahi chu a conduct bou a chu Baptist Church kipang ahin, mopohna chu mi tamtah la hin jong hijongle a main chu keinu ahi. A program a kitetsa pa chu lhomcha hile chungchon a chun, pute phat jong chu keinu ten, hiche hi tuna chele thei lou ding ahi. Hiche custom thu ahin, phat dang banga chu dammo veise thu a insung luma thi ahipouvin, hichu ahi tuni khun puten phat man da tale phat da tin akah kit tauvin ahi. Hiche kah la hin phat mang nom a, phat aum lou jeh, akipe lou jeh a lungnom mo jong um kit. Kom khat pa didi chu Mateng Baptist Church in program pa chu kadei dan tauva, idei dan tauva isem uvin ala kit in. Na program sem u jong hi, hiche chung thu kiti hi ikithah hou diu, chung thu thah sei diu. Program hi Baptist Church Mateng in kadei dan tauva, kathoh thoh uva, kaset uva, kaprint u ahipon. Akigong tupsa pa chu ihin peh uva katao ahi. Tua phat mang nom jouse hi akipeh ahile, isei khova kei diu jing jongle vaigei tah vui diu. Sei khova kei ding jing le nilhah langa vui ding. Ahi ham kiti le, athi kivui chai chai chu la kiche kit ta. Khatvei chu mipi hetlou, koi hetlou a chu sal tenga lai kakivet un. Lang chu chuti tan tin. Tu chunga ngailut umtah, homtho umtah Pu Thinkhothang le aloi chapang Amoleng khompi teni chung thu hi hiti. A insung mi jong insung mi thum. Akho jong thum. Ahoubung jong thum. Chu. Hichung chona chu kene tia. Tengle kikhaikhomna dol a chu keno mi hi kit. Tengle Sukrup chu government a hi kit. Ani chu tama tam. Kala pa chu. Kala. Ijat ham tan hethem jongle. Ijat ham tan ana hethem jou jai pon. Hilai kala hin. Ipi a, houbung in. Tho tho a thil kibol a. Kibol dan in ana la vin na la khel. Hichu hi poi. Houbung in thuneina kinei pon. Sunlai silpi kemo in haosa inpi a hena, ni palpi min ta vena poma lhanmol a pia. Ipi ti di ham ta Baptist Church a doh uva chu kin integration. Thudoh pa chu minister pun avui teng chule complain case umlou dinga le okay katin. Chuchu um dinga le hithei lou ding katin. Um pon te. Hitabang chu um ta le V le K noi in mopo na vin um jong um pon te ati uva, ati phat uva chu. Achuti a le hithei nante. Tava chu pha, athu chu hung che lai. Hita kalan chu hiti chun hung chal peh uvin, jani nikho in, lal le jong leu hen, kilom tah in, ina vui liam tauvin. Hitabanga, asun ajan a, nikho, jan jan khat pan la nau chunga, tuni nikho jong lom tah a, sel nina program a, khosung mi, nute, kivaihomna noiya, tom ngai tah a, pan hung lou jouse chunga, Houbung het ding kahin ngen a chung cheh uva pachatna le kipa thu kahin phong kit in ahi. Tunin chomcha kahoulim be na nom kit khat chu Pu Thinkhothang hi asei sang jong asei tan, ihesoh kei uvin, ahoilai houbung a CRC a um lai hen lang, hijongle KBC a um sung hijongle khantum anei pon. Chaga genthei nelou chalou, khoto them tah, hepi them tah ahi. Tengle imalam jousea mi hung phal, panla mi jouse lungtup, lunglen tah ahi. Ahin aphat lou tah, ti tau tin eiho pao lam lhah ngai in. Ina dalha tauvin, idalha nau chunga hin igel a hile, da um mama jengin, lunghem um mama jengin, it um mama jengin. Ki-it le hen lang, kingai le hen lang hijongle houbung in seithei, bolthei, imadang akinei tapon, jani nikhon houbung program bol a che thei talou jeh a tuni sani program ahi, phat kahin kithum a houbung phat chu kahin la ahin, tutu dinmun a houbung in, houbung sunga hitabang mitsil khojin toh um a le, houbung in akipanna pa chu, kong kitompi a, tengle ipi ham, program ho kitahpi a, tengle property poimo jouse kijang ahi. Jani nikhon a program jong chu adih tah kiti hen lang hile, kei non a tah ding ahi. Kei kanom pon joint meeting na chun, it um tah, hom tom tah Pu Thinkhothang ajao ahi chu, houbung program hi houbung katah ding. Phat dang chun, jacket 1000 lut in, tu chunga hi program tahna hi 3000 lut in. Chupa chu atam e ta kasei ahipon. Hichung chona chun, houbung mi amol lem um tengle, houbung in dangka 5000 a, agalna kinei ahin, tengle, kei in ngansi uvin, Thinkhothang hi party member khat ahin, party in akiloikhomna uva aphasah u, achepiu chu, pa chankhompi khat amol lem teng chule dangka 1000 agal ding, ti ahin, kei in ngansi uvin, tengle mission board in, houbung a mitsil khojin toh um tengle athite insung mite, alhamonna ding uva agalna dangka 2000 a pan ding gal ding ti ahin, abon in kei in ngansi uvin, hichu pehdoh nan ning katin insung mite, asang thei khat in hung sang neo jong kipa mente. Houbung a 5000, pate 1000, women jong kasei khel in, mission board 2000, akom a 8000 hi asang thei khat in hung la leu jong kipa mente, insung mite. Hichan chu tangta chomcha kaphat lahna. Kipa umin, phat ahung kibichin toh kilhonin, phat ho hi aban banin ana tol tadiu hitin. Tuin abana tilkhouna thusei ding, Pa Khatsei Houbung Secretary ama hi janlhah in kana kihoupi in. Ama hi kahin gon u ahin, nute in. Tuin ama in, insung mite lhamonna dingin le ahung kikhom ho tilkhouna thusei dingin aphat lu dingin ikou tauve. Tuni nikho Matiang Women Wing, chukit le chit le vei a u le nao jong pan ilah chalchal ding u katahsan in. Eiho mihem a dinga kipana nikho hi hijongle, adamchang kivilto thei a, kingailutna te ho ana toh a podoh thei a, imu uva hitobang phat pha hi ihin peu i Pau Pathen ahi jeh in, i Pau Pathen avel vel in thangvahna ana peu hituve. Tuni nikho in nute lamkai lang hon janlhah in phone ahin bol uvin, ipi khat ahin sei ding u ham kati le, tuni hiche lai a kadinna ding hi ahin sei u ahi. Mihem hina in kiphalam um kasa in, ipi in ham iti le, khosunga pate manthei tahtah, insung mite lhamonna hi henlang, ahilouva le thil phachom tahtah seidoh thei pate ahiloule lamkai lang ho inei uvin. Akei penpen chu phat ihin pe uvin ahile, kakiphalam thu jong kahin pongin, ihin geldoh thei a, pan la dinga ihin gong ho chunga Pakai minin kipa thu jong kahin phong kit in ahi. Hitobang nikho ho teng le hin, asam hung kang ho hin thu ahin sei a le hin, ngainom um diu dam ti hi kin kalah dan ahin. Hijongle tuni nikho a chomcha phat kahin man ding ahin, chomcha kati hin saotah kahin man kit a sei thei lou. Phatah in hung kigong lang kaphat sao khante ti hi kagel jin, kin phat kaman le phat hi asao tete jin. Iti kibol le chom dam ti hi hala, pan hala kalah jia kigong ji kahi. Hijeh chun achom thei pen a kahin sei ding ahin. Amasa in hitobang ikikhop lona u, Pa Thangboi, athensel a sei dingin kahinna asukhai. Ipi ham itile, tahsa thu hihen lang ipi ipi chu hitajongle, ama thusei lasah, vaibol ahiloule thil jouse hi chihna alut in, hetna akibe in, thil phachom tamtah ama kon hin kamudoh man e. Hijeh a kahi le, hiche ma bang chun, khosung, insung mite kiu hilou, khosung mi kiu hilou, houbung kiu hilou, inam sung uva dinga hi, nunao chapang in munpi tah anei. Hitobang mipa khat, nam lamkai khat ahin, kangaito le itum kasa lheh jengin, athom houvin, ilungthim ajangin, hitobang hin hinkho akinei. Ahinla thil ho hi ivet na le, mihem lunggel a chun, ahilou le, tuni eiho lunggel a hin, hiche ni nikho chun hitobang thil chu umda henlang, pan galah da henlang, kal gason da henlang hile, kiti hi chu. Hiche chu mihem lunggel ahi. Hi naisai lou. Sopite ho, tuna hinkho thil sei nom uva chun, tuni kahoulimna ding ahin, midang lhamonna thu sei toh hung kibang lou maithei. A topic hi neo khat kikhel lamdang hen o. Topic khat na ache che jongle ingai che maithei u hin. Hichun angaidan ahin them uvin lang. Hitobang mi mantam nam lamkai khat inei khah u hi, inampiu ivangphat hi. Anampi a dinga apanlahna ho le athilpha bol ho sanga hi mite ho hin lam chom chom in alauvin ahin. Aman ahina dihtah a chun anampi ngailutna alhaso poi ti chu ihetsau ahin, tuni nikho a kin jong kamudol chu kahin phondoh ahin. Insung mite ho adeh a nu le pa umte, apenkhompi chang, aji acha, akhankho dong hi kavet a le hah kasa lheh jengin, kei jong hi chapang kahina lai vangin, kahin toh ho le kathusim ho hi angei angei ahita kana seisan tai. Kei thusim angei angei hi. Thusim ngailoi tah kahin, tuni nikho in hitobang, hiche lai insunga, isopipau, isopiteu insunga alhung kit e. Hitobang thilsoh hi mihing in ideilou vang uva, Pathen in hitobang hi alhung ding le anom dinga ana koisa, ana gonsa thilsoh ji ho hi, mihing ihinau, iduhamna pau le ilunggel pau, ideisahna pau toh akitoh ji pon, hah isa jiuvin ahi. I Bible u chu ivet a le, mihing hinkho chu ipi toh atekah em? Twimei toh jong atekah in, hampa pahpo toh itekah uvin, lam chom chom a mihing hinkho ima ahilou dan le, chamcha ihi dan u tekahna i Bible uva tamtah akimun e. Hiche ahi jeh chun tuni nikhon adeh in insung mite ho, tuni nikho a itoh hi, eiho seh seh itoh ahipoi. Janhi kajolpan tamtah in seitan, hiche lang thu seilut kit taponge. Eiho seh seh itoh ahipoi. Mi seh seh natoh ahipoi. Tuni nikho a vannoiya mihing jouse hi nikho khat le hitobang dinmun a hi hung kilhung ding ahin, amasa anukha aum thu ahi e. Hichun lhahdai nan, lungneo nan, ahilou le lam chom chom a, ipi ti sei da, ihinkho chan gei sukha louvin lunglhahna ho hi neipou hite. I um mama hi. Iti ham khat na pat a hi, athi ho hi kahin vet a le, amihing chi, a Pathen sem chi, anu apa, ahoubung, akhosung min angailut chi hijongle, mihing chi hijongle, dasi nei, ahilou le, i um chu mong mong khat jong aum thou jin. Iti ham a pat a ahinkho hung bei ho hi kavet a le, i um chi chi. Hitobang hin thil alhungin. Hitobang kalunga kamu phat na chu ipi kasei em tile, tohna jong ahin, tah jong ahin, hicha kana sei a chu ipi ham. Ama nop nop a, anop avai a lam ho hi adam jong adam thei jon, hing jong ahing sot jon, hitobang diuva khu hinkho men jong hi damsotna hi joi, tohna kana sei. Hijong ahi, ipi jeh ham. Tuni nikho a, i nam sung uva, ahilou le, i society sung uva, khonung le, mi phatah, mi poimo tah, thilpha chomtah ga hin so thei ding ho, lekha hung them tah ding ahilou le, officer khat hung sohdoh ding thei ho hi, eihon mit a imu lou u. Thilhate, gamsunga eiho mu thei louva, khense tah a chon ho hin, ete, abol u ahi. Hitobang chu ahi jeh in, i nop nop in chon tau tauve, iti diu vang ahipoi. Men tamtah ho, pamai isahna thua kasei ahi ne. Tuni nikhon, kasei nom hi, alam lama tam ahin. Ahinla, hiche lai insung hi, eiloi in itilkhou vanga, ipachat vanga, ichan gei ham khat hidam ti hi kalha tahsa pon ahi chu amaho hi, nampi lamkaite khat jong ahiuvin, kineppi umtah, monpi umtah insung khat jong ahi. Amaho jal joh hi eiho hi, kilhamon ihiuvin. Hijeh chun eihon ilhamon ding u chu, mihing hina in kiphatlam umna chang um thou je. Hijongle Pathen thu toh kitoh a tuni nikho a ikitilkhou nom uva chun, thilsoh ho chu asoh ahitai. Nang le kei in ibol thu le, nang le kei in itohdoh thil aumpoi. Tuni nikho a, adam nalai insung mite ho hin ikin lentah ume. Christian chate ihiuvin. Hiche leiset hi i Bible u khu ivet na le, kholjinna mun ati ahi bou ve. I munpiu ahipoi. I kholjinna mun uva, phat chomkhat kimangcha meimei ihiuvin. I tonsot inpi diu pa hi tuni nikho in. Tuni nikho a hung kikhom nute ho jouse le, tunia insung mite ho koma, Pathen thu toh kitoh a i kitilkhouna nom u chu, tonsot gam a ding pa hin, hatah in pan lau teuvin. Hiche thu toh kisai in, insunga kivaihom u teuvin. Tonsot gam thu toh kitoh in, nu le pa, ahilou le, u le nao, asoh soh teng le, adam chan hi, kingailu tah in um diu hi Pakai mina kati ahi ve. Kingailu tah um ding ahi. I Bible thu toh kitoh a ihin lou uva le, tuna koi ham avangse ding, nang le kei ivangse ding. I Bible in ipi sei am, i Bible toh kihou ngai. Ahilou le, ipi ti hinkho kaman a le, Pathen dei ham, Pathen thu toh kitoh am, ti hi tuna eiho jousen hiche thu poimo pen ahi. Sumil pou te ve, kati u ahi ne. Bible chang khat seh seh hin sim inge kati. Ahi chu nute in phat nahin pe ngal tah uva le, Bible chang khat beh chu kasim ding chu poimo kasa in. Psalm number 50 chang 15. Genthei nikhon keima henga hung tauvin. Kin nahuhdoh ingting, nangin neichoi at ding ahi. Ati teng sena Pa Pathen in pai te ni hu. Pathen in tauhen. Tuni genthei nikho tenga hi, tuna eihon ibol ding u, i lesson u, i Bible Pathen thu a kimu ne. Ama ibel ding u ahi. Ama ibel ding u ahi. Pa Thangboi. Kalung ase lheh jengin, ilungset soh kei jouvin. Ama kona hi thil tamtah, ahilou le, lungmonna tamtah nei puma hin khomang hi. Hahsa ve. Aji ding jeng hante. Tuni nikho a Lhilhing ahin, chukit le Nu Pari ahi. Midang in sei ngam pong kiti, kin hin sei inge kati, insung thu sei inge kati vang ahipoi o. Pa Thangboi ji ahi na thu kasei nom a chu. Nu Lhilhing ahin, Nu Pari ahin. Tuni nikhon ijipau chu Pathen in atipina phat alhin lhenga ana che ahitai. Tuni nikho in mihing ihinau, ahilou le, thil neocha cha, insa, inlhang, u le nao, vetjui thei tah a pen ihin lah thei ding u hi kakinem lheh jengin, ahi chu lunglim tahtah, ahilou le, se le pha hechil chepsa, hinkho mang nahinau kakineppi in, Pathen thu toh kitoh in, kilungkhat tah in, kihoutoh dildil in, aumlou pa umtalou jongle, tunia aumlou pa umlou nunga, eiho ikinah uva, ahilou le, eiho ikisih vet khah uva, hitobang hinkho chu iman khah tauva ahile, mi vangse ihi ding u ahi. Kilungkhat u tivin. Aumlou pa jal hin kitilkhou jou tivin. Inchen sem u tivin. Tua sanga phajo le nasajo in pan lau tivin. Mite ho hin vetjui thei dingin pan la thei lan lou. I khosung mi jong kipah intin, i u i nao jong kipah intin, i houbung mi jong kipah intin, i namsung mite hon jong, o, khuti insungpi khu vetjui thei tah ahive anti diu hi idel ding u Pakai minin katem nom uve ahi. Hiche lai pon chu hichan chun ngang katin, insung thu vang kasei lou ding ahi. Kingailut thu, Pathen thu toh kitoh pa kahin sei bou ahin. Tuni nikho a achaina kahin sei ding ahitai. Nute ho lamkaina a hitobang kingailut vetsahna a pen ihin lah ho, mihing khat chu lhasam lou thei ahipoi. Alhahsam ni um intin, alhahsam lou ni um intin, akipah ni um intin, alunghem ni um intin, Hitobang nikho ti, nikho tu ahung lhun ni tenga, ikidelvuh thei uva, ikilhamon thei uva, pen igalah thei uva, ikithokhom dildil ho hi, i Pathen thu toh kitoh hin, i Pathen i sempau kipana ahi. Hia chu nute hon hichan gei thilpha ihin bolnau le, hitobang lungthim ihin pohdoh uva, itha, ijung, inei, igou, lungthim tamtah senga pen ihin lahna ho hi ivetna hile, nute hi pachat chat um, kineppipi um, mon mon um ahi tin kin kamudol kaphongdoh in, mi jousen hitobang ahi, nute hi imu dingu katahsan in e. Hitobang ipen lahna ho hi, tuni nikho ipen lahna ho jong kakipah in, achesa phat a ipen lahna ho jong kipa thu kahin phongin, mabana jong thilse lampi vang hidan tin, thilpha lama hatah in hitobang pen nalahnau hi thase hiuvin nute ponthouvin ti hi, nute tilkhouna chomcha kahin sei ahin, tuni nikho a chomcha nuten phat ihin peh dungjuiuva, ikitilkhounau, kitilkhouna kham ahipon, ikilhamonnau jong kilhamonna kham ahipon, tuni nikho a chomcha kahoulimna, mi hina jeh a deisah val ahiloule kasei dinga kilom lou kasei kha jongle Pakai minin kingaithem u hitiuvin, chomcha kahung houlimna hichan chu hitante, kakipah e. Kipa umin, ana che kit u hitin, tilkhouna thusei, KS Haokip ama in, insung mite a ding hihen lang, insung mite a ding hihen lang, ahung khom a ding hihen lang joule, lhamonna le tilkhouna thu ngaitah eiseidoh peh jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Phat abanin ana che kit u hitin, tuin Matiang Women Wing te phat ana peu hite. Kipa me, ti me jou tiuvin, vangsetna nikho hijongle, jani nikho in, hilai in neipa, Pa Thangboi, i ngaitah u, i it u, i lungset jing u, i homtho jing u. Hijongle Pathen lemgon in ahinkho hi Pathen in ana la tan, jani nikho in eikikhen tauvin. Tunia hi ama nung thomhao tah a hinkho iman nauva in neite lhamonna dinga salnitna program te ho tunia mang thei a i um u hi. Avel vel in Pathen thangvah u hitiuvin. Charon toh houlimna ngai toh ini tho u ahin, thu kisei ho jong hi ana ngai jou hitiuvin, cha jong ana ron u hitiuvin ti chu mipi ho kahin tep masat ahin. Ajeh chu jani nikho a phat kimang ding jouse chu tunia hi homtho tah a kimang ahitah jeh in, jani nikho a kimang ding jouse chu tunia kimang ahitai ti chu kahin phondoh masat ahin. Ka ngaito in, pohnat um kasa in, sei ding, apatna ding aumpon, achaina ding aumpon, tuchung i program u, i thilto ho, i dinmun ho hi i gel a hile, nute jouse a dingin i ji pau ahi. Chate jouse a dingin i pau ahi. Pate jouse a dingin chu loi pau ahi. I ngaito a hile ana mama jingin. Vangsetna nikho, tosetna nikho i to niu chun athu ka ja ja chun ka lunggel a ka ngaito masat pen pen chu ipi ham. Moreh a che ding ahung kigot ni nikho a, lhangsung nupite jouse, Kangvai area, frontline langa Kangvai area nupite jouse alungthim tongkha lou aumpon, koimacha ponna lou umpouvin. Hilai mun hin dallut soh keiya, ama itna, ama soldoh ding i nop lou jeh uvin, jan hah jong i um uvin. Khosung nute jong avel vel in akoma hin, ahipoi, potdoh hih in, nangin i dalhah uleh i kati diu ham ti chu ahi, nute i lungneo nau, i lung kichatna pen u chu. Hiche laitah i dinmun u chu kahin geldoh in ahile, ka mitlhi in eidonbut in, ka puna mama jingin. Hiche laiya Moreh a sol kon uva, i lungthim u asuhnatna, i ni it nauva, aman i vailhah nau chu ipi ham. Hoilai mun a um jong leng, kahin ngaito ding le, kahin poh ding le, lungthim kahin sem ding chu, nute ho dinga na lhamonna diu, gal a pat a kahin toh thotho ding, ka tahsa hi va um hih jong leng, Nangho dinga hi langa hi, ka khel a atong ding, ka koi thotho ding ahi ti chu i lhamon nau ahi. Hiti chun chomkhat pi ni kikhen uvin, ale khulanga chena, neocha khat. Ama hi Pathen in ahuhdoh, ahuhdoh, ahuhdoh na hi. Vel ijat ham khat ahitai. Hilai muna aga chena jong chun, lunghem tah le lunggim tah in ajan jan in, in an khut lut in, in a ahung thah lut uvin, hiche laiya ahung lhun na jong chun, nute hin theitui bom khat akichoi in, khosung Matijang Women Wing ten, vailhunna, lhamonna, ti chu, tilkhouna ti ding ham, lhamonna ti ding ham khat chun vailhunna, kholai lenna ga kinei jin. Chukit le, mala khat na, hiche lai muna, an kap pil kit uvin. Thing thing in sei tau tauvin. I ngaito le lungthim atong kha in, hiche a jong chun, i lhahom sa hing in aki um in. Hiche a jong chun Matijang Women Wing nute ho in, kholai lenna ga kinei jin. Aman hiche a jong chun, houlimna nei kei mama ma kahi in. Nidang a i kholai lenna hile, i tahsa abana, kihoulim kit thei dinga kikholai leng ahi in. Tunin vang, achungchang a ka houlimna le, achungchang a thu ka seina hi. Avel a ama toh kimu talou ding, i hi tah jiuvin ka puna mama jing in. Hiche ni a ka kholai lenna uva chun, Pathen hi apha mong mong e, ti hi aman jong akam jong tah na seijin, adingdoh in houlimna nei jin. Nute in ning lhamon uva, Pathen in i huidamna ho, kipa thu nang sei u, ka kipah mama jing e. Khosung nute ho, damsot uvin lang, nangho jong, nangho na chung uva, ken jong ka thei top soh in, khosung, veng sung, lhang sung, nampi a dingin ka thei top soh a na ka toh jing ding ahi ti hi aman kam jong ahi in, Pathen koma kipa thu asei jin, keihon jong chomkhat pi chu houlimna ka nei jin, hiche ni a i kivailhahna le i kihoulimna ho chu ka ngaito hile, tuni hin abana ding um thei talou ding dinmun ahi jeh hin ka ngaito le, tuni a houlim ding jong hin hahsa ka sa mama jing in. Ka loite ho adon adon a mopohna ka hung kipeh uva le kei chunga hung chu kit in ka ngaito le Pa Thangboi alung jani ni kikoi doh ta jong le, alhadam in jong, alha in jong i lah uva hin lha jing in tin eimun a vin te, Pa Thangboi nute ho in na chunga ka lolhin vel nau ahilou le, ka sei diu, ka bol diu, pan ha lah ka lah na diu, ka lah lou vo am kha jong le, i ngaidam uvin tin Pa Thangboi in. Chungthang vana kona imchan u hi amu mu jing le hi. Khosung, veng sung, lhang sung, ahilou le, midang dang a sei da tange. Nute ho a dingin mabana ipi ham, i lungdon, i lunggimna um ma hile, koi koma chu i lunggel ngap lha a, koi koma chu ipi ga kisei a, koi koma ga kitao ding hitam, koi koma ga kithum ding hitam. I lungdonna um ma hile, ama chunga kingam jing a, nute jouse hin. Hinge, tahsa mihem a dingin ama jite ho chu achom ahitai. Nute ho jouse hin, i ji a kigel a na, i boncha kei a i lungmonna pum nei a kinei jing a, kingapna kinei jing ahi. Hinla tunin, i va i lo ta diu ham, Pathen in ahinkho ateppi na nikho, mihemte lungthim phatlouna a kon hijongle, mihem in atep, eimahon i kideisah uva, i tepnau nikho chu hita hijongle, Pathen in ateppi na nikho lhing ahitai ti chu, i lah mei diu hin tin, i va kilo ding ham, ama khel a, ijakai jouse nute hon, i mi melchih uvin Pathen bon tao tave. Tunin Pathen koma tao puma ama chu abana i koi uva, ama koma tahsa mihem ihi jeh uva chu i kiloikhomna a, lungngapna i nei u ahi. Tunin Pathen koma hatah a taona i man uva, lhangsung vengsung huhbitna dinga pan i lah diu chu, hichu athupi pen ahitai ti chu nute ho koma tepna kan nei ahin. Chuteng le, iti hah ding hitam, insunga kipolkhompi lou, lhangsung nute jousen ban hah akisah le, insunga kipolkhompi aji achate, insung mite ho dinga iti hah ding hitam. Hijongle Pathen minin ama chu athou kit ding ahitapoi, aum kit ding ahitapoi. Ken i abana hi iti pan kalah le, insunga hi lungmong sela hinkho kaman thei dem ti chu, amasapen a Pathen koma nalunggel lou nangap lhah diu ahi ti chu tepna kanei nahiuvin. Tunin kalunga kapohnatna tam behseh in, Kadip adam behseh mai le. Tampi kan seidoh kha in phat jong akino in kasei nom tamtah um nalai e. Hijongle phat akibichim behseh tan, hichan chu kahoulimna hin ngang katin, tuni in khosung women wing te kivaipohna dol a, chang khat chang ni in sei kit lang, kangailut nau, kahomtho nau, ka-it nau, Pa Thangboi, ama mel a insung mite adam lai chang ten, insunga ama mel a namu diuvin, akichin diuvin, khosung nute in kangailut vetsahna uvin, bel khat kahinpe nom uvin. Hiche bel hi mun chom chom a kin nadong a jong nalhandoh lou diu ahi ti hi tepna kanei nahiuve. Ajeh chu ngailut tah le homtho tah thilpeh kipe ahi jeh in, bel hi achom chom a nei lhandoh peh lou diuvin tepna kanei uvin ahi. Hiche bel chu chairperson nu hin hin choi in lang, insung mite ala thei penpen khat in hin hung lahpeh leu chun phante. Video chu kichom le na. Photo chu kap. One, two. Chan chu tante kihou phat. Phat ho, abanin nache kit u hitin. Women wing te phat, chan chu nahi in tu in phat ong, koi tabang phat mang nom, insung mite, insung mite langa konin phat ana pe ta diu te. Nai jep mo. Nai jep te ha. Kikhin nai. Amang nom, kei mang nom chauva, amang nom in jong. Keiho le keiho phat hung kipe ta diu lang. Man thei ahi ti jong chu kaga seidoh nom. Ha sei jing, ha sei jing jong. Tuni hin, mitsin khojin ni hijongle, u le nao, sah le lhanga um, loi le pai, pi le pu, nu le pa te ho ahin. Chuteng le, hiche khosunga nute ho ahin, khosung mite ho, houbung mite ho, keiho mol tah le lhasam tah hijong uleng, nei ngailut nau kamu in, nei khuto nau kamu in, kakipah in, nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Mihem ei kigel dan in, hichan geiya hi, ei lungset jou ding le, ei ngailu ding le, ei khuto ding hi akinei nate o ti hi lunggel hi akinei jin. Ajeh chu thilpha katoh doh u jong hi lhom kasa in kakiphat lom jin. Khosunga jong hin tabang hin ima jong, kisei ham thilpha, nangho kipana ti jong kabol doh jou pouvin. Kagel jeh le phat lam kasa in. Ahinla kei gel sanga hoijo le phajo a, u le nao te hon nei lungset uva, nei khuto uva, chuteng le inneipa jong athi ni nikho a kipatna khosung mi ahin. Chuteng le sah le lhanga u le nao hon, tuni chan geiya kachol tai ti lou hela, hichan geiya nei umpi ho, nei boipi ho, nei lhamon ho hi kamu in, kakipah lheh jengin, hiche thi chu koi dinga ban nom ding ham. Kisoh tange kati jongle, nahon nei ngailut nau le nei khuto nau ho hi kamu ji teng le, kakipah in kalhi jong kasosah nom poi. U le nao vin hichan geiya ei ngailu a, ei lungsetna, ei gelna khat lam hela hichan geiya ei khuto a, ei kaka ding chu kati ahile kanom poi. Nangho jal a hi kalhi kakitheh a, lungmong khamong a hinkho kaman a, nalah uva hung dingdoh ji, hung houlim a, seithei hih jongleng chang khat chang ni kipa thu hin seidoh ji lou kahi e ti chu kasei kaphon u ahi. Chuteng le tuni nikho in jong, khosunga nute hon lungmon lhamon na hiche insunga nei hung neipeh kit uvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chuteng le hiche bou keu hilouvin, jan ni in houbung mi in kin kala jou pouvin atiuvin. Tuni in jong houbung mi in kinte ho, houbung kinte ho, kaji chunga nahin lah uva hichan geiya thilpha nabol jal in jong, houbung mite ho chung jouse a jong kipa thu kahin seiyin. Tuni nikho hin, lhasetna hijongle kalhase e kati nom poi. Nei khuto nau, nei bolna ho hi kasei chim thei poi, kakipah, ti seidam lungthim a hin, chomkhat mi na lhasetna ana kium jongle, nute ho, ahiloule u le nao, loi le pai te ho, Kamu jing teng le, khankho neidon ho, ahilou le, Pathen thu, Pathen lah a neitilkhouna ho, ahilou le, nei umpi ho hi kagel jeh ahile, lha jong kalhase nom pon, kap jong kakap nom pon, kakipah jo in. Min i u i nao vin hichan geiya itilkhou thei um ahile, Pathen thangvah thei ti hi, kigelna ahin. Nangho jouse jal in Pathen kahin thangvah in ahi e. Chuteng le, tuni nikho hin keiho insung, keiho insunga nathilpha bolna te ho, u le nao te ho, hon thina um thu te ho ahin, hiche khosung ahin, chuteng le houbung sung ahin, sah le lhanga u le nao, khojet khovei te ho ahin. Thilpha nabolna ho hi keiho in, imacha in, le kho jou pouving tin hijongle, kachung uva nathilpha bolna ho Pathen in na insung cheh uva, nachan cheh uvin, phatthei hin boh tahen ti chu, kahin taona nom ahin. Chujongle, abana kasei be kit nom chu ahile, ajouvin jong isei tauvin, ama hi, lengkhom ngaisang mi ahin. Phat umchan a hi nute ho in lengkhom neibolpi diuvin jong, avel in kahin tem nom in, chuteng le tuni hin, kapu te in, katupa hin ngailut tah in, an kong khat, khosa na kin khat asem in, chuchu ajou teng le, naote ho jong seinan ti jongle, kadin ngal ahile, ken jong kasei nom in, kahin ti nom in. Sah le lhanga, jet le vei a um, u le nao, ahilou le, tuni a, nute ho jouse, khosung mi, houbung mite ho, lungset tah in nilhah an kong hi, umkhompi uvin lang, umkhom ute ti toh, hitia chu kahung tao ahin, koima an kam heilou a, kalsong doh umlouvin, tu hi jongle, tui jongle, nekhom utin, umkhom ute ti chu kaga ti nom ahin, kasei khel um le kingaidam ute, chan chu tante kakipah e. Kipa umin nute ho. Ka lesu nau, ka ka nau, ning ka uva, ning lesu uva. Ka pudu nauva, ning pudu ho pi uvin. Insung mite ho jouse thakhel in. Ahung kikhom u sung nute ho hin, sah le lhanga nute ho hin, pate ho hin, nabonchauvin, neihung lhamon nau, kipana chibai kahin bol in ahi. Ti hi, insung mite a kona hi, insung langa kona hi, asei dinga lom tah hi jong lang. Sei ding kahet lou, kakam go. Kalunga imacha um thei louvin hinkho kamang in ahile. Boi kasa lheh jengin, hijeh chun nangho jouse, tunia, lhamonna lenkhom, chule, guhvilna, chule, salninna, neihung bol diuva nachung uva kipa thu kahin phonna, chomcha kahin phonna hichan chu tante. Achom a kahung lut kit ding ahi. Tuni hin, kabete toh, katupau, ngailutna jal a, khosa kin khat hung kibol ahin, hiche khosa kin kibolna program hi, tua program khat ichai teng uleh, pung khat ti vel le hin, ikitha suhto kit ding u, tuna kin kanei nau hi, isei khom kit ding u, ito khom kit ding u, ingai khom kit ding u, ija khom kit ding u ahi. Hijou teng chule, tunia ankong kisemna hi, in neinun jong ahin seitan. Keihon, insung min, kabepan, atupa ngailutna jal a, ankong ahin sempa hi, atui la el tu min tin, kipah tah a thanom tah a, khosung mi nu mi pa, nungah gollhang, numei chapang, ibonchauva, ankong isokhom diu ahi. Hiti kilhon a chu pung khat teng le program jong hi, nangho jal a lolhing ding ahin. Ahi thei le hiti hin tou diuvin, lua thei lai sao la sao diuvin. Andol program ne khat ti kit ding ahi, ti chu kan phondoh nom jeh a kahung ahin, hia chu. Andol pung 1 teng le khusa kabolnau program hi phat chomcha khat ti kit ding ahi lai hi. In lama kile louvin. Lhangval ho kin ahung kichai teng le thanom tah a ankong isokhom diu ahi. Tuni hin mi lhom kasan, sa le langa ji le ve u le nao hung ho hi alhom lheh jengin, atamjo hi ho ho khosung mi bou bou. Hiti dan in mi nei le potdoh lou hela, thanom tah kipah tah a ankong isokhom diu ahi ti jong chu. Tuni i program diu pau chu kan phondoh thu ahi. Pung 1 teng le athah pen toukhom kit u tivin. Kabepan Israel a pen ahi. Haosapa tua haosa ipu pau koma hilou ding ahi. Itupau chu kisai lou hita. Thupi anom lou a tuna kasona kibolna ahin. Hiche program hi anjot lam teng le kabepan jong asei a. Adang a kahoulim sei uva program pung 1 lang teng le program hi ka ichelhah kit diu ahi nalai ti chu. Ahung kikhom te ho jouse hethei dinga chomcha kan phondoh ahi, kakipah e. Chomcha khat kaga ding nom in. Amasapen in, insung mi langa kona houlim jong chu um tan tu jongle. Tunia hi kahoulim lou ahile, kapa chunga kahoulimna phat ni um talou dingin kagel e. Hijeh chun, seikhel seikhah jong hung um maithei intin, thusei them, houlim them jong akipoi in. Hijeh chun sa le lhanga u le nao eingailu, insung mi ngailu, kapa ngailu, kapa jal, kanu jal a hung kalsong te ho chunga kangailutna jong le kakipana vetsahna jal in chibai kahin bol e. Thupi tah a gasei loi loi ding chu aumpoi, athupi laise hi insunga ka upa Houthongjathang in jan hi in jong isei tai. Jan hi a chu din ding kati le, kei dinga chu kingaisetna ijat ham khat ana um jeh chun kading thei poi. Kei dinna ding jong ahipoi, ka upa um ahi jeh chun ka upan phat alai. Ahin tuni in nute ho in phat nahin hong u ahile kakipah in. Gasei ding chun kapa hi thil jat chom chom in chan ham khat in mitmona anei jongle kakipana tah khat chu khosung, gamsung, houbung sung hi ana ngailu in. Amitmona athina thei ding ijat um jongle houbung sung, Pathen a ding, khosung a ding ngailutna akikhop khom jal a hi athina ding tamtah ana um jongle ana huhdoh a. Ahijongle tuni Pathen in atipeh nikho a hi pel theilouva che thotho ahi. Kangaina in, kapuna in. Ahin, tuni nikho a insunga ka u te ho kaga chom peina ahipon, kanaote ka u te kachom peina ahipon. Ama thisan a dinga chapa tah pen kahina jal a kaseidoh nom chu, tuni nikho a kapa thi hi keipa seh thi ahipon, nampipa thi ahi kati. Keiho insung kaman u hi, keiho mang kahipouvin, nampi mang ahi kati. Hichu kaseidoh nom ahi. Kapuna lheh in ahivangin, kapunat vangin, kapa hijongle kami kasa ahipon. Moreh kaum lai u chun kapa koma hin kana sei jin, kanao Joyson in jong ana sei in, ka u te hon jong ana sei kha, jong um hal hul in tin. Kana seipi pen u chu, he pa, nam na natoh hin natan. Natup jong atamin, nangin naboldoh nom atamin, naboldoh nom atam chanin natup hi tam ding ahi kana ti. Kapa in eidonbutna chu, tuchan a hin kalung a amang poi. Hijeh a chu ogin a kakahdoh nom lou hi kei. Kapa thina chunga hin kakipah e kati ahipon, kalung na chim ahi. Ahin vang gal a thi hihen lang le tuni ho a hi kakiletsah ding dan hi seiji bei hela kakiletsah. Ahin eima le eima kibol ahi jeh in kajah jong achai in kalha jong ase, sei ding kahepoi. Ahinla, kapom dan, kapa thina chung le sopi teni, atu teni ajuina chunga hin kapom dan hi keima le keima kakitilkhouna in kapu jang thei na. Kapu jang theina hi ipi ham itile, he pa, natohna, nakipehdohna, nama dan nakipehdohna hi namolso ahitai kati. Hita chu kakilah ahi. Hakan kakap nomin, hapen in kapeng nomin, ahivangin kakigel nu chu keipa bou hipon, nampipa hin, angaina nampi um le kap intin, angaina lou um le kada tauvin tin. Ahin vang, kei a kap thei kahipoi, hichu hi kei kitilkhou. Kanaote koma jong kaseiyin, nakap nom u le boi, insunga kap uvin. Mi mu din kam hih uvin, nalou u chala ham. Napa u khulai a khu, athi khu, melse tah tun hen lang iti jongle, mi mu dingin ipi jongle, pasal ahi, akipehdohna dungjuiya thi hi, miho mipi lah a kap thei hipoi. Ikap nom le ilungthim a ikap diu, insunga ikipah diu, insunga ikap diu. Mi mu, mi mitmu a ikap lou diu hi kani ti ahi. Hichan a chu kanaote ho kani lhamun hi. Kalhi vang apot nai. Ahin kakam a vang ka-o chang le, ka-o soh kapotsah nai sai lou ahi. Kapona lou ahi, kapona mama. Ahin, ache chu ache ahitan, ahin vang, ani ngaimo pou tin themcha khat kaga seinom aum. Kapa chu nampi natong ahin, nampi a suhkhel a suhkha aum e tia chu, ani bol ahitah jongle kakipah e. Nampi damna dinga bol ahi jeh in na. Chule athipi teni, katu teniu, kasopi teniu, kasanggam teniu, isopiu, i-u inao teniu. Athipi teni jong kapahchai. Achung hon a kipa thu kasei. Gollhang hangsan, pasal hangsan ahi hon. Pasal in mi gah nai le ta chu thipi ding. Ithipi ngam lou ding le gah lou ding. Pasal kasah hon. Achung hon a kakipana sangtah kaphongdoh. Kangaina mama hon in hospital, morgue a kona hung kipohdoh hon jong chun, kadallut in pon kaga khu in. Ka u ding nei hon am, kanao ding nei hon am, kahepoi hijongle, pasal hangsan nei hon, lhase hon. Napupa hon, nasopipa hon, nalamkaipa hon, nathipi ngapchan hon jal in nachung hon a kipa thu kasei e, lhase hon in kati ahi. Ahin ipi kisei jongle, ache chu ache tauvin, athi chu athi tauvin. Amahon jao jongle idonbut thei lou diu, ja hih u jongle ihet lou diu, jao jongle ihet lou diu. Hijeh chun, hiche insunga, amaho pa cha ti taute, kapa jongle, kei sanga gil jo amaho dinga apa u ahin na. Kapa in achate chunga asuhkhel a um a, alunglhai lounau ani um jongle, aseina ding phat thei jongle, ani ngaidam uvin tin. Kapa suhkhelna chunga ngaidam kathum in, keiho suhkhelna chunga kapa chunga jong ngaidam kathum uvin. Khosung hihen lang ahiloule, insung kah, sopi le nao kah ahijongle, kapa in adam sunga asuhkhel, aseikhel, ahiloule lunga mangmo aseidoh kha ding ani um kha jongle, lungset tah in nei ngaidam uvin ti chu, insunga chapa tahpen hina jal a kahung dindoh a, kahung houlimna thei hichan chu hi te, kakipah e. Mihem kihi chu seikhel kinei ding ahi na. Nati lou ham? Khatvei le kiseikhel in, khatvei le kiseikha ding ahi. Atah jong chu kamlop le kang kisa le kaseikhel kit ta chu la. Nahet diu ahi. Ihet diu lou thu mo seisei kiti jong apha phalou khat ahi. Tuni aban program nu chu kin pung khat kati le na. Kaseikhel lou ta chu. Akei phone hi mi imacha cha kimu lou. Ahoi te hin tin. Non bak sap kani te sap bak nati um a. Nakija soh kei ta na. A WhatsApp a chun, Matiang vang khu chu hi mei thei. Pung 3 ding ahi tiu. Ka kinu hile, hiva lamkai ho, ka tohkhompi lamkai ho hin. Pung 3 ding joh hi chu tiu le. Kei jong ka lung hung hang jeh uvin. Akei koma nasei lou kumpi u kati. Ta chu kan su ding ahin. Isung program abana chu pung 3 ding joh ahi. Pung 1 kati chu kasei khel e. Lungdong hih uvo. Pung 3 le hung teitei uvo kan ti ahi. Thu i ngaisim tah uvem, ngaisim tah mei thei u hen na, jongle. Sot hin lou pung kating. Thina manna, kal le maona hijongle. Hitobanga kium thei dinga phat paipi uva, i Pau Pathen phat masa in thangvahna kahin pe e. Chule tuni Khosung nute bep hilou, insung mite bep hilou, khojet khohei a hung kalsong ho, san le nao ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Chule, tunia idalha pau, jania janlhah ikoidoh pau hi, program umchan dan ho jouse chu head deacon pan jong ahin seitan, hilang chu vel seida tang kating. Insung mite houlimna ijat tauvin, ama hi nampi natong i suh kei u, ilainatpi suh kei u. Ahina bana, adeh in khosunga kivaihopna dola, village authority Semangpa jong jong hin itna lentah kanei uve. Iham tia khosung, lhangsung gamsung boina um teng jongle, ama toh hin kikam vop ma, boina hahsatna ho hi, ama jaona hi, ama idea hi solve ana kibol jia, hinkho ana kimang ahin. Tuni nikho hin ima peh jou, ijou nei hiu jongleng, aman idalhau hi khosunga vaihom hon jong nasatah in kaponauvin, kathomhaopi uve ti jong chu kaga seidoh nom ahin. Chule ihet diu khat chu, isei jing tauvin ama hi nampi dinga kipedoh, nampi dinga kipedoh itile, nampi a kipedoh hi achi chi umin. Khankhat chu civil organization a kipe umin, khankhat chu armed wing a kipe umin, kipedohna hi achi chi ahin. Chule khankhat chu missionary field a alut in, hiti chun kipedohna hi chom chom aumin. Ama kipedohna hi tua chapa Simeon asei bangin, hiti lamkai a chu kipe ahi jeh a chu, hitobang chan lou achan hi, langkhat a pasal pha ahina le, alungtup amolsona khat in jong akilangin, tua Simeon in sei jong chu kipapi umtah khat ahin, ken jong hiti chun kagel in ahi. Ahile thina iti tengle, World Trade Center abulhuh diuva chun, thusim a imu uva chu ipi iti imu uvem itile, alenna chun abo teitei ding, mi thi teitei ding ti hita chu. Ahin chulai chu interview akol uva mithi dinga chu, interview fail ho jong chu lungna ahiuve ti chu, kisih ahiuve ti chu, ipi dia kalolhin lou ham ti ahiuve. Thi ding hekiu kou vang chu mi kipedoh ngap ahi. Hitobang chu ahi. Chule, thi ding hekiu kou va kipelha chu koi ham iti kit le, Bible a imu, ipu Jonah chu, kong akile khup ding phatna chu keini lelha uvin ti chu, kipedoh ahi chu ama chu na. Hia chu tuni hin, insung mite le akikhom hon ihet diu chu, tuna idalha pau hi kipedoh ahi. Hiti dinga hi kipedoh a, sacrifice kibol ahin, hitobanga alungtup amolso pa hi ikipapi diu, ilungletpi diu, eihon jong ipi ham itup idoi u hi ama banga hi lungtup khat molso tei dinga hi lunggel inei diu ti chu. Chomcha phat abechin behseh tan. Ahinkho thusim, aneo lai thusim ho jong hi neocha kasei nom u ahin, seida tang kating. Lim kilah ding ipi ding po jong aumin na, ikino diu kagingchai hia chu. Inao le ihomtho nau thu chu, nute vaihopna noiya hi seidoh lou ding kanop lou jeh a chu, chomcha kahin sei hintin, seikhel kingaidam ute, kakipah e. Phat khana lam ana ngaito tau hitin, kipa amen, phat vanga houlimna hin nei ho jouse chunga kipa thu isei uve. Tu chunga thipa hi nampipa ahina toh kilhonin, ahung khom ho jouse hi akhona lou, angaina lou, i umlou diu tahsan aumin. Ahung lou ho jong hi boina neiya hung lou ama hijongle aumna khonante ti kagel in. Tuni hung khom ho jouse hin ama phatna, ama ngailutna seisoh kei ding hileu hen, sei ding inei soh kei diu ahi. Ana phat hichan chun ana khah tau hitin. Kipa umtah khat chu tuni Matiang Women Wing te, nute ho toh umna noiya, khosung mi hihen lang, khopa mi hihen lang hijongle, hitobang kin kigong ho, suhbulhit thei dinga ina toukhomna ho, ahung khom ho jouse chunga jong nachung cheh uva kipa thu nute khel a thalhenga kahin sei hi hen lang. Phat chaina lam ina nei ding u ahi tah, tua hin phat chaina taona mang ding. Nu Neo Khutin, aman ina kiginpeh uvin tin. Chule, Matiang Women Wing te in, kana toh thei u le, kabol thei sun u chu ipi ham tia ahile, nupi te ho in kakiphalna kham u le, kanei kham kham u kan choi khom ho, hiche ho hi toh hi in tin chule. Chini, kg 2 toh, hung kichoi in, jou a ina don khom u chu hitan tin. Jou kikhen lam teng le insung mite in hiche hi, nute in kan choi ho hi, min lahpeh ding u hi in tin tun. Phat chaina, phat phungkhana, inei diu toh kilhon in, phat chaina taona, Nu Neo Khutin, ama in nei diu le kipa min te. Ka phun khel khat aumin, na ngaidam uvin lang, attendance hi kive a hung kilai ahitai, tunia hi damlou a tou jou lou, dih hin thum chu mi thum ham aumin, adang se hi ikim soh kei uve ti chu kahin sei ahi. Chule mihem hina a isei khel u, ibol khel u ama hile Pathen min kingaidam ute. Thu tampi jong sei louvin Pathen henga taona hin mang tan tau te. Aimati chana kikhel ti neilou hing jing ka Pathen u Hepa, na lungsetna kidang tah nei jen uvin. Ka lennau boina le hahsatnan eibop jong le tuni nikho a hitabang program khosunga nute ho program te ho manga ka kipet uva, na anga ka ngaichat ka thum te ho neisan peh uva, boina le hahsatna imacha umlou hela, phat te ho chai thei a eikoi jal un ka kipahna min loupi ka thangvah e. Hingjing Pathen, mihem kahi jeh uvin ka kimanna chahna sung uva ka khelnau, ka seikhel lou, ka seival lou le ka lhenlelna um inte chu lungset a nei ngaidam uva, insung mite khosung le gamsunga dinga lhamonna ahilou le kisei ho, na thu a kahung kilamkaina ho jouse hi Pakai, keiho jouse a ding le insung mite a dia phatchomna le lungmonna lhamonna hi a, tu sanga hoijo le phajo a gamsung le khosung le insunga, tu chunga eidalha pau sanga nasa le nam lamkai pha jong ahung sohdoh jo dingin nahenga ka tao jo ahi. Chule Pakai, tu sun phatna kimanchah nauva, lhasam pumpum hijong uleng, nangma min penna kilhamonna kin ka bol nauva, ka tohdoh ho apha jouse phatthei neiboh peh uva, ka seikhel ho lungset a nei ngaidam diu ngaichan, tu ka kikhen kon uvin chonse le hatlou hung lel nahenga ka taona lungset in neisan peh in tin Pakai Jesu min in nahenga ka taona ahi. Tun vaihon bu le me and ready sa koi u hite program kipat masanga. La bu hi la vin lang la khat le ni sao vin Pathen vahchoi khom u tin, kio tin le phat kipat tin hin tin, hin la vin lang Pathen vahchoi la khat le ni sa diu ahi. Program kipat di ka ti. La in sunga chu ve tang a. Ajo la ngai vo lo di chan. Pute ho, tunia kin hin bol pute ho sate lang. Pi hoi chu, pi hoi chu, lungdei jouse akinau mun, lungdei jouse akinau. Mu kanom galdoh chim ponge. Chu khopi nom lam chu galmon na ding mun um lou hi. Pakai hi i mun masang hi. O, chilai hi tolnga lou hi. O van Lhagao Theng pen. Hanu pan tau tin. Tuni kimanchahna ding u program hin phongdoh inge katin. Late Pa Thienphathang alias Thahpi, Israel a um apu Hemlun le api Heining in akusana kin gon ti ahi. Api le apu Israel a um teni in tunia aum talou Pa Thangboi hi kusana abolpi ahi. Hichu ihesoh kei tauvin. Adate hi date 3 August 2025, time 3 PM kitin themkhat hung vai kei tan. Hijongle tua hi phat dungjuia vai kipat u hitan. Conductor hi kei Sokil kahin, Langching ho kahin, chule Pa Thangpao haosapu dinga hi agang kahin. Apu neo chanu jipa kahi e, Ngainei jipa kahi e. Hichu keima ihelou ho dinga kahung kisei ahin. Phat pat taona eimanpi dingu Nu Kimnei. Nu Kimnei in eimanpi diu hintin insung minu hina a. Chujou tengle welcome speech eiseipi dingu Pa Jangthang. Chujou tengle kin neite phat hung hintin, asei thei thei in asei ding hintin kin neite phat na. Kin neite phat hung kichai le, phat ong hung hintin, koitabang ahoulim nom aum ahile houlim phat hintin, ajon jong kaphong tan, tuchan in phat ong mang ding mi ni in ahin pe in. Hichu ana kigong uvin lang, koitabang anei be nom, asei be nom um nalai ahile, sot louva chomcha cha isei diu hintin. Hiche ding chu ana kigong uvin lang, phat ong kichai teng chule, in neite phat, in neiten phat ana kilah kit diu hintin, hiche ding chun koi koi in ana kigon diu ham, in neite jong ana kigong uvin lang, chujou tengle, Vote of thanks, kipa thu seina le ankong taona, Pa Jampao, inpite bepa in eimanpi diu ahin, ama jong um tan, hiche chu tuni kimanchahna dingu, i program u kahin phondoh hintin, tuni phon lhah bang uvin, Nu Kimnei, insung minu ma in, Pathen henga taona hung manpi le kipa um inte. Nanga kipa thu seiyin nangin loupi sang te. Chukit le hepa apu in, atute hina dola, kapi kapu chonna dola, khosa hangtang ahin bolna ho hi kangaito le hepa. Pi le pu kingailutna jal ahin, pute in tute ngailutna jal a hitabang kin gon ahin neina ho ahin, atute in jong lunghemna ho le ahilou le lungkipa louna ho pailha a, nangma angsung belna joh a anei uva tah le, lungmonna le lhamonna a anei thei joh ngeina diuvin na anga katao kit in kahi e. Chukit jong hepa hitabang hun pha le hun hoi te ho neimusah nau hi kangaito le loupi kasa in. Thathang in eidalha tauhen lang hijongle, a insung mite, aji achate, atute ho jouse in, apu in hitabang ngailutna, ankong le ngailutna te ho ahin bolna ho a kona hi hepa, pi le pu ho a kona kilungsetna le kingailutna hi apun joh cheh thei ngeina dingin jong nahenga katao kit in Pa. Chukit jongle kaphatnu te ho na anga pedoh thei dinga nangman tua phat phatna te ho, taona te ho, na anga kipa thu seina te ho le thumna te ho kahin nei thei ho na ho jong jalin jong na anga kipa thu seina min loupi kathangvah kit in Pa, hepa. Tua kakipat ding pon uva na anga kataona te ho hi, kaphat ma te ho hi, kapat uva kipat a chai chan geija, boina hahsatna ho toh nangman nachom kit uva, kaphat ho kipah tah a chai thei dingin nahenga katao kit in kahi e Pa. Hiti ho jouse chu chonset le thina kaum lai tah uva, thisan mantam tah a eilhatna eihuhhing Pakai Jesu, namin thiangtho pan a nahenga kahung tao ahi. Abanin lemna thusei hung hintin, hichea lemna thu eiseipeh ding uvin Pa Jangthang in phat chu hin kilah le kipa um inte. Kipa umin, masapen in tuni nikho pha eimusah uva Pathen loupina chang hen lang. Tuni insung mite hon, tupa ka u Thingkhothang, ama khosana kin gon kahin nei nauva, hung kalsong, khosung mi, chule khosah kholhanga haosa upa ahin, chule tu le chate langa ahin, CSO langa ahin, hung kalsong ho jouse jong chibai chang kana hom man pouvin, insung mi thakhel in amasan kajanau chibai kahin peuve. Chule tuni nikho a khosana kin kahin bolnauva, tu le chate ho, neh le chah hin sem ho jong aphal uvin, amaho jong, amaho chunga tuni nikho kakin uva, hoisel a nahung panpi jeh uvin, nangho jong, nangho chunga kipa thu kahin sei masat hintin, chule phat chomcha hung kimanchahna ding uva hi, lunglut tah le kipah tah a program chaichan geiya hi mipite hon hin panpi soh kei diu ahi ti hi avela kahin tipna hintin, tuni welcome speech kahin seina hi chan chung tante, kakipah e. Kipa ume Pu Jangthang, lemna thu nasei. Tuna banin kin nete phat, tunia puten ipi jeh a hitobang kin agon ham ti chu tua hi kin neiten phat ahin lah ding ahin, tun kin nete phat, pute phat kahin pe e. Masapen in phat kipa um eimusah uva, chule hichelai insunga tute hon mitsin khojin toh ta jong leu chun, pute hon vetsui thei ding le khosa thei dinga nei le gou, sum le pai eipe pau, i Pau Pathen loupina kape masapen in, i kingailut nau, i kilungset nau, i kikhoto nau jal jong hintin, chutoh kilhon in tuni nikho thil ibol ho, na itoh te ho hi, anjou sangin jong Lamka langa chilou thei kahilou jeh chun kaga chedoh nahile, Salbung kan phah khun ko chum chu lhada alham dah dah jing ahi. Kagel in, Anhon ho ipi ati na diuvem, ipi ati ta diuvem o, kati. Kahung lhai phei nahile, kapranga pat a, avo that kit in. Pathen in, i thilbol ho, i natoh ho hi pha sa e ti pa hi kamu in, i chapau, i naopau, i jipau, i upau, i sopipau hi alhamong nai, angailu nai pa hi kamu nahile, ama jong alhavou, alha kipah inte ti pa hi tuni thilbol u a kon in kamudoh thei nahile kakipana thu avel a Pathen koma kahin lut kit in tin. Chule tuni nikho thil kigong te ho, lhasam tah le diuchau tah a, pen a jih tho hilou, lekha thot tho hilou, insung a hung kikalsong a, kamchang a hung kitem jong hilou hela, mi hijat pi, khosung mite hin, lhangsung mite hi, haosa upa, nam gollhang, nam natong, social leader ho ihiuvin, ahung kalsong jouse, insung mite thakhel in, kanaopa in nan lim ta jong le, kakipana le, mi ngailut nau vetsahna, kakhut chihna in salam kahin bol e. Chule, khosa hi, khosa di thu hi, tuni nikho a, kakhosa got thu hi, vel khat hin sei ta ding. Ama hi la, aum tapoi ti chu akihe tai. Ahile, aphat hi, ahun le aphat hi, itile kibol thei ding ham, itile pha ding ham ti pa hi akigel in ahile, ama lung umlou hi la bol ding chu akidei behseh pon ahile, alung hung jou teng le, akiti ahile, alung hung um ni jan ni nikho in, ama adam lai khosung, phat sunga, atohkhompi, achekhompi hon, keiho in alal agim ho, achol ho kavah diu ahi, tia. Eimi sa kahi ta jongle, atohna, apanna chun point apo ahi jeh chun, eiho in kamchang ikeh ngam pouvin, hijeh chun atohkhompi hon jan ni nikho in, atong agim ho, achol ho, vahna khat ana nei tah jeh uva chu, jan ni nikho a jong ana kibol lou ahi ti pa hi isei doh nom in tin. Chutoh kilhon in insung miten jong, jan ni hin tuni jong hi bol ding dei a deisah u hinla, keima tah in kasei, Israel te, Israel a um teni kanu hin, kapa hin, napite, napinu, napu pa uvin, in vailhahna chu, jing ni nikho mama, sal ni nikho le, kosa ana bol teitei in, keini la hung jou ding kahi hon poi, asum le pai hihen lang, ipi jouse jong le. Kapu nai ati tailou, chikhel chun kosa na ding dan, bol ding tailou, adang um poi ati jeh chun, amani lha vo a, amanin jong nahin geldoh uvin, nahin ngaikhoh uve ti pa hi, nageldoh theina diuva ahin bol jong hiuvin tin, chate, tute ho jong lunggel themmo nahi pouve ti vang, ati jong kahe in, jan lha in kasei ahile, nanom jal uvin ahile, tute, insung mite chunga kakipana thu kahin phon kit in tin, jing ni nikho a hihen lang, ahi nikho hihen lang, sal ni, thang kadam lhah ni, kati na. Kadam lhah ni hi jing jong le, ibol diu dol, itoh diu dol, akilom ding khat, igon khom uva itoh diu nalai diu ahi, ti toh kilhon a, insung mite kahin ti ve hin tin, ka upa jong ahin, ama toh achaina a kakimuto na. Thusim dang tamtah tam nante, kaneo hon pan na, kagollhang a, aji nei jo, acha nei jo na. Chule, a social life man jo a, tamtah um nante, ijongle achaina pen a kakimuto nilhah hon. Abepa hi service natong khat ahi, service khat ahi, aumna gam a konin, ahung dammo in, dammo pumpum in, in ahung jo ahi. Hiche Sunday nilhah hin, a in va kasuto hon in, kei jong chu kani machi deu in ahile, ama jong vai gei deu in, ken jong touna ong, touna atam lou jeh chun, kei jong katoh ding katham ding um nalai jeh chun, abang khai nalai jeh chun, kei ni chi tange Thang, nahung tou tou vo kati. Please, 10 minutes, ati. Ken jong, ahipoi, kani sot tou tauvin, kei jong toh ding kani nalai, ani chi tou tange. Only 5 minutes, ati kit. Atao. Ahinla, ken kani dalha te. Ajingin, achi konin, jan lhah na kasei ta. Achi konin, Ngopao, sa free kane ati. Ati kit. Ken jong, kaboina ho kasei in, transformer in lang aboi jeh in, kei hung doh jou ponge, transformer kavet lou le, kona navet lhah ding ong, kithou chona, tin idalha. Hiche chu ka last word hon le, kakimutona hon, achaina hi. Chuchun, kaloipa hin, katupa nahin, kabolpa nahi, kaupa nahi. Ikingailutna hon jong kahe soh kei in, ilungsetna hon jong kahe soh kei in, atuna hon jong kahe soh kei in. Hinla 5 minutes sang katoupi jou lou chu, nahet chan kahe poi kit. Tuni nikho hin, kisih nan, eiloi, jong le, ihet them jal in, ngaidam nan kati jeng e. Akinepna he ti toh hin, kaloipa, kabolpa koma, um tahih jongle chun, alha, aum ahile najah tei ding ti hi, kakinepna jal a chun, ngaidam kahi thu, kahin sei nom in. Chule, khosung a hin, kakineppi tampi tah i um nauve, kakisonpi tamtah na um nauve. Hinla, adehset a, in practical, kalunggel le kathilgon ho, eikithopi thei ding le eipanhu thei pen ding loipa Kophom ana hi in, loipa Thangboi, in neipa ana hi. Ipi jeh a kithopi, adang hon kithopi poi kati nahi. Amanin source of income generate abol thei chu. Kithopi thei. Kei in khopi jat ni anei lou, anga lou jouse kakithopi jou lou chu. Outside support ibol hana. Kophom in jong atoh diu mai le, committee natong ding a agoi jeh. Laiya in neipa Thengkhothang in jong farm abol a, anei lou te, atong nom te, agari a po a, a income generate abol pi chu. Sei lou hi la tu cheng ya ni, ani koma kamchang tah in kasei lou pi. Adam lai sung ana. Kophom jong athi jou in kasei. Thengkhothang jong athi jou in kasei. Hiche, hichan gei khosung, vengsung kivaipohna ding le income generate abol pa hi. Adang ho jong, tua jong, lunggel nei ve nalai hitiuvin, lungput nei u hitiuvin, tute tute hin kahin seidoh nom in. Chule, ama hin, Kophom jong ahin, ama jong ahin. Khosung, vengsung, lhangsung, namsung, angailu e ti hi kamu chen in, hinla, namsung, lhangsung, vengsung, nangho ken jong explanation hin bol jou pong kati. Khosung le vengsung ngailut hon dan chu. Kei sanga kitom lah hon chu, kipan ham. Tom hon chu. Hijeh inem itile, Kophom bang chu, ipi ham khat, changpun ham khat iman ding le chu, he apu ipi a kapan le, position number one kimu chu. Ei dinga jachat um hi chu. Thengkhothang bang chu. Eiho, khote chu, mi lunglen te kihin. Sai tha diu. Ijat kan podoh dan. Ti hi jeng hi chu. Alam khat in sei le, amani um hi in. In jong ka in chen diu. In jong um chen. E chu amani sanga la kilhom podoh nom ji talou. Ti khat in. In khu kimang in, chuti chu hung kivop tou teuvin, athi chan gei in jong, kivop in. Chule, Thengkhothang a kona, lesson hoi tah tah, phat tah tah kamu hi. Tehse but but tah, lesson ipe jou lou jong, tamtah. Number one a chu, ahung tou le, appreciation ibol teitei chu. Pau nang vang na pon thom ma ta. Appreciation ibol jeh chu, pot tho be ngai chu. Pungkal khat itona chu, pungkal ni to ngai kana um doh ahi chu. Chule, khosung vengsunga, ahoulimna, asei doh chu. Mi khat chu nakimupi ahile, nani hoi chom tama. Appreciation. Numei hile, pasal hile. Nani te tama, nani hoimo tama. Tilou beh de, ani hoimo. Chi, culture. Hiche culture hi kachepi na hile, min ingailutna chu, min ingailutna kipe chu. Lesson tamtah ihil jongle, hiche lesson ho kahin seidoh ho hi, kajui jong kajuipi, kaphat jong kaphatchompi ahi jeh chun, tuni nikho a kikhom kasopite ho, kanaote ho, pate ho, ute ho chun hethem soh kei uve ta. Kei sanga tong chapang ho ihethem lou lai uva le, hiche ama kon lesson ilah, kakilah pa hi ilah son teitei le, kahildoh nomin, kaphongdoh nomin, kipa hi. Tuni nikho ama thu le la kamchang iseina jong, nukhah pen jong hung hita mai thei ding ahi jeh chun, atoh phatna ho, thilpha bolna ho, long lou dinga, mang lou hel dinga, nang jong naman lou beh ding, mi khat chu nahoi tama, nanipha tama, nathem tama, nanal tama katia chu isung ipai siki mang lou ahi. Tonna le tonna le tonna le tonna ngan si. Nanga dinga tonna, ama dinga jong phatchomna hidoh thei jo ahi ti pa hi ama thuchih neo chu kahin sei. Chule personal tah a ingailut dan dan chu, gal laiya chu kache khom jeng chu, kei in jong ama kasun ahi chu. Kasun in kakilhonpi le, pau nang lom lom hung u. Zalenphai tolbung lah a inung son ji ahi chu. Nang lom lom hung u. Ichan nung a. Kei thi tan lom nang nathi thei. Kei chu. Ingailut dan chu. Vel ni vel thum lang in sol, in nung sol chu. Avel vel a kache phat na ma le. Apha e. Ti jo na asang thei kin. Hiche jeh chun thil kiti ho jouse. Aphat dungjuiyin kasei ma bang un. Jan a kasei khat uvin kasei. Ama hi lasa ati jongle abol thei jing. Kap tange ati jongle kap thei jing. Nui tange ati jongle nui thei jing. Nuisat tange ati jongle anuisat jeng thei. Kipasah tange ati jongle kipasah jeng thei. Hitabang talented personality nei. Nampi in imansah u hi. Keiho khu mi mangpo, kamangpouvin. Lhangsung, gamsung, namsung. Mang e. Chuti chun. Tuni nikho jeng in jong. Kei thi ni le kasei chu. Igosa tete ti chu man. Ei gosa le. Aphal dan nan chu. Lai a jong hi. Benal tah doh ta ve ta. Tua jong hi. Nakam u hi. Nakha lai lai jing diuva kaginchat ahi chu. Ahinla. Ei. Nakam u. Kha lai lai ding. Akipe jou lou. Chuti chun, nei hethem uvin lang, ngailut man le photo man a, pi le pu in ahin bol tailou hi, ken jong athu a, ala a, kasei be jou poi, tuni nikho a, achaina pen a, kasei nom chu. Na upau, na pau, na chapau. Thinkhothang in. Ei dalhah pau hi, insung mite keu keu na mang pouve. Hakhu sung jong, veng sung jong, lhang sung jong, akimang in. Ama talented hina a kona hi, mi jai chan u hi chu. Ikingolsahna ho, ihamkhilna ho, ichonkhilna jouse, ama in guhthim guhthim a isem mang u bou chu. Ani kihethem tou chate la. A result namu nailou chu. A result hung lhung vah ding ta chu. Chuchun, aphat kilem pen hi, ikichoh diu ahi ti pa hi. Chate, naote koma kasei. Chuchu, tuni nikho a sei ding hijongle, Kahin sei ve nop ding. Khosunga second week of July le anti drugs campaign village authority in hung kichepi ding. Khosung, vengsung hung kipohna, ithahat theina, thu isei theina, ilam theina hi. Napu pau haosa kahi jal hilou chu, nangho kisonpina jal a, tute ho, chate ho, naote ho, kakisonpina jal a, hitia hi lamthui a ding thei kahi. Nangho neidinsah nom nalai u ham, neilamsah nom nalai u ham, kivet uvin e ti chu. Tute koma request toh kilhon a, kataona toh kilhon a kahilnau ahi ti kahi. Kaseidoh nom in, naboinau um ahile, janlhah in jong kasei tai. Masang lai in, angang imapi lairik ham khat a ana kisim in, mengcha ni in changlhah amun jong koma kihopsah dingin apeh un ahile, alen lang khat akoiyin, aneo lang khat akoiyin, alen lang pa ane jijin, aneo lang pa chu ane louvin akoiyin, ane, ane, lang khat pa abei kit. Hitabanga chu kaseipa chu self-a la lep dan, i dan, kiti pa hi. Mi kilepsah lou diu hi. Lepna ding mun a um ahile, napu pau kon nan jot diu. Hiche laiya kasei chu angang imapi lairik a jong ahopsah pa khu, mengchate ni jong khu, kei khang lai hile, kei koma hung lang kin hop. Itoh chan a kahop. Aphun umlou hila, akinam lou hi. Hichea chun, nitahsan uvin, napu pau hi. Napa uvin, na upa uvin, isun thei ahile, sun thei kahi nalou dem kati chu. Ni test tang u, ni patep tang u. Hichea chu, kei khel a, nahin dopdoh uva, phung thu, chang thu, nam thu a, kinilbou tamna, insung thu a, nahin nei thei lou diu hi. Nahin nei uva le, jong in, mengchate ni, changlhah aleppi tabanga chu, naleppi diu ahi ti pa hi, nampi ho, phungte ho, kasunlalna a kasei ahipoi. Insunga, insung hi dang tan tile, insunga ichai got diu. Hijeh chun, koima kapai thei lou. Koima kalai lah chom thei lou. Hijeh chun Thongthang ahin, Simeon ahin, Thongjalen ahin, nabon cheh kei. Kacham khat, kacham ni khat kapai ni. Nangho, akitumo thei ni. Napu pau, nabel uva, napu pau, na support bang uva. Napa hi, a support bang uva. Nangho, ama achang kei hi toh, pasal thum, pasal som ni lou ho. Hijeh chun, kakinepna ahi jeh a chu, kakinepna pilhin theina dinga, tuni pa hi, kahin sei ve kit in tin. Chutoh kilhon in, achi a ni chi tapa, Thingkhothang jong, pon tom, tom pon kani bol tan, adang bol be ding, i be ding kati a jong, kahethem pon, inei jou lou jeh ahin tin, nangho kipana hi jong le. Helhing ahin, Pari ahin. Nali hon nani lonsah hon talou ding. Kitomona ding, kinahna ding, nani gel hon talou be ding. Nalunggel hon aphalou um kha jongle, min nan tilset thei u hi. Gal a pat na, mi khat toh hin, nahin kinahsah nom diu ahi. Chijeh a chu, najipa hon in, kitoh chel a, khat jong, kacham, khat jong kapai, ati banga, na treatment napeh nau chu, ilhaso lou diu, ikingailut nau. Ama umlou, nungai, ikunsah cheh cheh diu. Mi iletsah thei ta. Mi sei thei ta. Ase lang hilou a, apha lang a sei theina dinga, hinkho iman diu ahi ti toh kaseidoh nom in, Hijeh chun, Pari hungin lang, Ngou, ni thina a, pon khat khat kave nom hon in, apinu hungin lang, vepi o. Adop jou ding le aban kineipi ta ding ahi. Chilang ve bole. Chilang ve bole. One, two, three. Okay. Abanin, katunu ngai tah, Thailing, hungin lang. Namitlhi nani sosah talou ding. Pathen in eigon tiu ahi. Pathen kisonpi puma, hinkho iman ding u. Kipah tah le lungmong tah a, imasang uva hi. Hinkho ini man diu ahi ti toh hin kahin tep nom kit in tin. Chule achaina lang hin no tang kati. Mihem ho hin kave na hile. Jinga thi ding kahitai ti hi kihet leu hen chu na itoh nom lou diu kati cha. Hilai in neipa in ana toh ho hi ve mong mong tang vo. Athi nikho jong chu a farm le a mi gari asol a na tohsah na le. Hiche nikho chu thi ding hileng. Akihet na hile, atohsah na ding. Tua plan ho bui ka na hile, kum 5, kum 6 jou a, neh ding in sina bol ding chu. Ahinla, ama, jan in athi. Hiche tabang chun, akhosung mite ho jouse. Jinga thi dingin kigel pou hite. Kavet na hile, jinga thi dinga kigel tabang ngan sin. Only tonight. Adinga bread nam pou le. Okay. Kigel pou hitiuvin. Hilai a idalhah pau. Pu Thingkhothang in. Chapter idalhah pau. Lesson in nei hitiuvin. Pottho be nan nei hitiuvin. Ama thi phatchom nan. Nei go tete u te ti pa hi. Khosung mite. Kahin tepna nom le, kahin tilkhomna nom ahi ti toh hin, kahin seidoh nom kit in tin, seikhel, seival ama hile, kingaithem hitiuvin, ka insung mite koi tabang, asei nom um kha nalai jeng le, jong, kin jong, ka insung mite phat hin pe ding kating, chule, tuni nikho hi, kum 4 jong alhing naipon, phat ana kino pon, houlimna nei nom jouse, hilai a, conductor pa toh kihetto a, ni idei jat jat nom, chomcha hilou ding, sao tah tah inei uva, ikingailutna, kipatona, masang hinkho ding, vah le, hoina dingin, kitilkhouna le, kilhamonna, nei jo te ti toh hin kahin seidoh nom in tin, seikhel, seival ama hile, kingaithem hitiuvin, eima seinom hichan chu hita ding phot tahen. Kipa umin, mi pupa hina, tunia, lungmonna thu phatah tah eiseipeh uva, chujongle kho haosa khat hina jong, committee tilkhomna le challenge bolna tamtah, ngainom tah thu loupi tah tah haosapan eiseipeh tauvin, ama chunga hung kikhompi jouse thakhel in kipa thu kahin phong in, pute ho adang aseinom Hung talou jeh in pute phat chu tunia tilkhouna le mitlhi thehna phat iman u chu hichan chu hintin, abanin tua hi phat ong hung hi ding ahin. Tuchana phat ong a min hin pe hi khatna a TKK General Headquarter hintin, anina a Tolbung Haosapu, athumna a LIK, alina a Nu Ngaijahat. Hicheng hin min hin pen, koitabang u le nao, chule lamkai pipu ahung vai kei um uva, min a thu houlim nom inei um uva ahile, nin hetsah uva, nangho jong phat naman thei u ti chu toh kahin phong nalai jin. Tun phat ong mang dingin, amasapen pen in TKK General Headquarter ho phat kahin pe e. Amasapen pen in, thina manna chungchang thu hijongle, Pathen in hilai muna kikhom khom thei ding le, aki-it, akingai, ahilouleh akihouto ihinau achen theina dinga hung kalsong ho jouse amasapen pen in kajana Pakai min kahin pe masan e. Nute ho hiuvin, pate ho hiuvin, loi le paite ho hiuvin. Tuni hin sei ding tamtah aume, kisei jongle, thi nungin ijat kisei jongle aphachom ahi tapon. Hichun, janhi nikhon ima tunia bol ding tum pon ima ho hi, janhia chu alung um pen a bol ding kiti le, phat amun alemchang thei pon. Atohkhompi lamkai dang hon phat alah le, hichun phat na kichang thei. Tuni hitabang program hi um ding ahi tile, agom koma chu mi pute in khosana bolna sunga chu kihon jong en kam boh kahung kihah uve. Moreh um lai in thahpi e kiti le, mo kin kiti chan. Amel jong chu itobang hi jong kihelou. Athahpi chu kikicha ahi jeng. Ahivangin ahung kihet le, mi phatah, kihoupi nom tah, chule mi lungning tah ahi kahe. Ahin, hiche phat lai chun, he u, he pa, hitiu te, khatiu te ti ho hi ana kisei ngam lou ahi. Ajeh chu kikicha ahi. Amel jong ana kimu ngam lou ahi. Ahin, Chavangphai a hin khatvei, Railing vei kamang uvin ahile, ahung dingdoh in. Sum kanei lou phat uvin, loi apai tamtah in puiyin, challenge abol in. Anei agou jouseu kiti le, apoh jouseu chu nom thim jong chu kahi diu ahi. Abonchan kei in aman, chultu nisa hen lang, chu thonggu chin jongle, tila kho hin sa. Hia chun aloi ho jouse chun, apoh jouseu chu, athe lha uva ahile, keiho ding chun, aphachom khat chu. Katoh ding u kakitoh lou na. Kasei nom a chun, entertain jong athem e kati nom e. Kihilna thei tah, ajo a upa nan sei banga chu, kihilna thei tah. Chule talented tah jong ahi ti jong hi kahen. Ahin, hitobang khat. Inam sung uva, tuni hin kisei hen lang hile, ei chapang sei ding jong chu hi behseh lou maithei hin hijongle. Phat lou chang lou a thi ti taute. Him le thal choi hi jeh chun ipu ipan. Him choi him a louvin, thal choi thal a louve ti ahi, dinmun ahi jeh chun, asei be pi ding jong kahe dih pon. Hijongle, ka it uve ti hi, kaphondoh pi pen u, kaphondoh nom pen u chu ahi ne. Insunga jong, khanglaite hi nasatah in itilkhou uvin, khatvei phat masa chun, insunga khangthahte lah hin, pachanna sang tahtah, mi hetthei a pachanna hin nei ho hi. Loppi ding, kipa thuseina beh maicham khat beh sempi ding kagom uve. Kaboi phat uvin naboinau ipi ham atin. Thil peh cha jong kapeh jou lou diu van aum tai kati phat u hin. Chuche ahile ken jong kajo kha min hung pang nge tin. A online in bupi uvin ahile ama chunga athi nu hi jongle kipa thu kan sei nalai ne. Tuni hin thilpha jat chom chom bol u tin. Ahilouleh hiche khache bol u te tiu tin. Kihil u te ti jongleu hen. Phat hi aum talou ahi ti taute. Ei dalha tauvin. Ahin adam lai chenga dinga kasei nom a chun. Mihem hi penai penai le athi ding ahi ti hi ihetsau ahina chung chun ahin. Hinkho jouse hi keiya hin, mipa hinkho hen lang chapa hinkho jongle abona keiya ahi ti. Atuti ahile, hinkho neipa na hinkho hi keiya ahitai tin, lungmong u te ti hi katemna nom pen u ahi. Tunia, ama, Pu Thangboi in eidalhahna chung uva hin, insunga khangthah ten, thil lentah kabol jou pouvin hijongle, insunga la thei khat hung uvin lang, ama lung chu hile, tomna ti thei ahin, tua hi tomna hilouvin, thina, pon saipi toh khat kape nom uvin hijeh chun, tohkhompi lamkai ho lungset tah in nanga hung uvin lang, insunga ala thei khat hung uvin lang, hung uvin lang, hung uvin lang. Kaptah, kisei jongle, hiche kabol u hi, khangthah ten jong, akona uvin, angailu uvin, ahomtho nalai uve, ti vetsahna kabol uvin tin, mi na seikhel jong um kha thei ahi, um kha jongle, Pakai min in kingaidam u tin, kihom phat kan dong nau, chan chu kan ti. TKK lamkai ho a kona, tilkhouna le insung mite lhamonna thu in ngai tauvin tun abanin, Tolbung Haosapu phat la dingin kahin kouvin. Chujong kasei be nom kit chu koitabang ahung vaigei um a thu houlim nom nei um a le nin hetsah thei u ahi ti chu toh kahin sei be kit ahin tun Haosapu phat mang dingin kahin kou tan ahi. Lungngaina, beidonna, ilengvaina teu jeh a, aja um Pu Hemlun, Mathiang Haosapun, table ahung doh a, ama chunga hin, amasapen in a insung mite, jana, salam pun bol masa e. Tuni hin kapu, adampu, Haosapu hi. Ama, tuni hin le, Haosapu Thangpau in program kamat le hi long jao diu ahung ti phat in. Boi, nang vache mai in lang, houlim ape ko le houlim in ati. Houlim eipe dem kati le kakidot tho kit a. Mun hoi tah. Amau jeh in. Tuni hin mipite anga houlim thei kaum jeh in kalung adam a. Ei la Pu Limsanta Thangboi, kei uvin Thangboi ngen kati uva. Thakpi ti uva le kahet mil jeng uve. Tolbung te hin. Aneo laiya kapi le kapu hin umkhom tobang ahi uva, insak a, tu Thangbung, Upa Thangbung chenna in acha kha lou mo. Ahat loi. Ti kha, ala kineppi mama, kapi hin le adot mama, kala dot mama e ati. Hichu, nung kitou jel in mi diktah le, mi fel, mi ginom ahina jong chu. Hung tou jel in, ahung pi tina hin, amin bana Thakpi ahung kibel ta. Keiho hin tunin kahe thei lou u. Hile, mi nasa, Subhash Chandra Bose tobanga, mi nasatah mai India gam a mi minthang pa gol a, i sopi pau, i chapau, i pasal u, i pau hi, mi minthang chan hi kon lungngai um kasa mama, kalungngaipi mama a. Kapu hi doctor a tukhun anatna hung khok a, doctor a ki treatment ahi Silmat doctor a. Ahile jani thi het a khan, eihun kou u. Kei la che jou lou ding kahin boi. Che inla pondum la va pu dei ti. I hung tun le jani masa kha, amasa sol a kha, program WhatsApp a kimu le kihung del. Hung tun le hung tung nailou ma, kei le ka kinungle kit a. Akit a kha le hung tung man khel pon e ti, ginchat hi bek lou kha, kisa lou ka um le, ahung pu tunu program ka mu phat phat u, ka pi le ka pu ne hung kou u, kinin pondum ka hung choi ka hung tun le, tak chenga aloite pani puma ala um kha, ama pen kha, ama chung khan pon ka Haosa pun, angaina mama, achapa gol angai. Apona mama damlouna chung khun le, ama le natna khu, athok la kholo hila, achapa damlou, ahung thi tak mai in chutin, aginpi mama in kahe, ka pi le ka pu in, alungngaipi uva, insung mite ahung sunpi uva, tuni hin insung mite jousen, i puk dan ding u hi, Pathen in eipe, ahung ding a te hun taka ahinna hi, ama angsunga ala kidai ta. Tuma khan, album te ho le, la te hon sema, ahung peng thak a, i lungmong mama, i sukipak a, i kipak jing lai in, ale, khovel hung che tou jel in, gal i hung nei tauva. Abik takin Tolbung ana na hi chu, ka chapau Thakpi jal a hin ji ti na khu, aleng a kihal suk di lai, kihal lou um na khu ka chapa Thakpi, Thangboi, ka chapau Thangboi jal liu liu ahi ti hi. Khomite le, khomipite le, keu in haosa sungin, ka kisunpi mama uve. Kei la mo lim sani, kei u le, dinga na hi pu. I nam pumpi uva in, mi hangsan le, mi ja um, mi fel chan hi kun, ka lungngai u, ka hung sunpi tak le tu, kei u cha sun gol in, ka hung sunpi uve ti le, kei u Tolbung ten, ka hung pung lang kit nom e. Hibana chun tuni hin, kei bep hung ding kahi, pu, ka authority, secretary pu, Pa Joma toh, hung kahi uva, ama hi afel a, ka umlou kal un le, pu le tu hi ama hin, akit a koi in, ka haksatna jouse u eila somdol a, tuni hin ama toh hung in. Jani kha le ama toh hung ding kati uva, ama gari lam a khu hung tung suk thei talou in aum a, pondum pu kha ka pani u pu ding hin atin, ama nu le ma chan ti ta le khan, kei ngol a kha ka va koi tho ding e, ti gol chu e. Chule, atang sung in le, ka kineppi mama u haosa hon, ka kimunpi mama u, lamkai in um le, lamkai hangsan le, lamkai fel, Kangvai area, Tolbung area, pumpi hi, apumpi hi, ka kineppi u haosa ho le, achang chang le meeting ei neipi sek a. Ka chapa nei la nusi ta le le, tuni hin, lungngaina i chan teu hi, mi jousen le chan u ahi, insung mite, ajite, achaten. Pathen la men un la, la pan le Pathen la bel tin tena, hitin hi min phatna le, hansanna le, tomngaina toh ahin kol un mang tauvin. Tunin achungchanga aputen kilom taka ahi ding u lom, tuni athan dal, akosa eibolpi u hile, lungmon um mama kasa. Apute hi, mi fel te le, mi ginum te le, mi ngaikok te hi jiu hi akilangin, tunin kakipah mama e. Ahin, kho le veng le, keiu Tolbung area nana le, Kangvai area sung nana hin chu, kachapa Thangboi bul hi, tamtah um nan lau hilele, ama hi nan bul taka, agam le nam le insung le khosung te ngaina apan bul hi, ji sanga thupi jo le hoi jo chate le um, u le nao le la um ui. Panthak un la un la, igam le inam enkol tup dingin, theitop un suthak kit ding un le, ka thutopna dingin, ka va gen ken la. Ilungngaina teu a insung mite, lungngai jouse le, aloi apai lungngai te le, akhomi lungngai te, api le pu lungngai te chunga, thamonna lhagao Pathen in ichan chet un hung malsom tahen lang, chan chun ko ni cha thai da. Pa Thienphathang, amin full in kisei jeng le tunia isei lou, kiha sei talou ding ahin, amin tunia lhingset set a ipha hi, apin, amin put apa, apu jong kipah intin. Pa Thienphathang um talou, ama kin thupi achaina tabang jong hitan tin, hichun mi ahoulim nom, chule itna thu seinom tampi um ding ahin. Tuna banin LIK lamkai ho aphat hin kilo kit dingin kahin kou tan ahi. Kei LIK ti chu Phaisat insung kiloikhom a chairman kile. Chu LIK tile hethem lou ding jeh a chu insung kiloikhom a chairman. Athi chu thi ta jongle ama um thei a, damsel a Pathen in eikoi thei jiuvin, masapen in Pa Pathen thangvahna kahin san e. Khatvei masa ni chun loite ho toh mun khat a kachena u ahin. Chunglang kavet uva le, nisa hi lhagui in, iti kun avel kul in. Hichun naote ho hin, "He pa, thilsoh khat um ding ahi," ati. "Ipi ba um ding a?" kati. Ana nila langin, insung mi khat hiti tai ti kisa. Tesa hon hiche tabang koma le lamkai len khat, ahilou le haosa len khat athi ati ahin. Kavet na le, Thienphathang hi lamkai len, ahilou le haosa len khat ati hi, nisa le lha in jong aphondoh dan le kilom kasah ahi. Jani chu Linda houlim ding dan ahin ahinla, ama hi nampi ponlap noiya kihatsel a, athi chan a dinga kihatsel ahi jeh chun, insung mi hijongle anei achom ahi jeh chun, keiho kading thei pouvin, tunia hi in guh tile alung ta hijongle tia hi hung ding kahiuvin. Thathang hi isei soh kei uvin, aphatmona jong um tin, aphatna jong sei u tin. Ama hi insunga mi sulip ahi. Lhamasa lang chun Phaisat inpipu thi a hin, ama hin in lo. Hiche insung jong hi kasuthup uvin, ahilou le, khosa lang tangte ho jouse jong hi, ama chu member meimei hijongle, ama vailona hin kin jouse ana kichai thei in. Ama hi mi fel tah ahi ti hi mudoh thei in um e. I-it soh kei uvin, ahinla, ama chu a inkho phal chan dinga chu ama kipelou ahi tah jeh chun, insung mi hijongle, ei a hi jou jeh chun, a-it chu achom, anei hon a-it dehset in tin, ahinla, i-it soh kei uve ti chu hekhat kahin phongdoh ahin tin. Ama thi ta henlang jongle, insung mite in, mihem chu ipen a kona chu nikhat thi ding ahi ti chu kigel lhah uva, athi chu gelgel talou a, lungmong a hinkho man ding, amalang lampi joh a kingaito ding hi insung mite kahin tep nom in ahi. Chukit le, khosung a nang veng sung hijongle, mihem lamkai len khat chu athi a le chun, athah hung kisep sep ding ahi ti jong hi tahsan ahi, hichun lungneo behseh louvin, ikhosung jong, veng sung jong, ahilou le, hiche hin, ilung alhah dai louva, lungmong tah a hinkho man ding hi, hiche keiho Phaisat insung kiloikhom a kona kahin tepna u ahin tin. Jani chun, tupun chu kitom hiu jongle, tuni hin executive hoi um teitei, um changchang hung doh uvin lang, ijou a TKK ho bol bang kihon jong, insunga mi khat chu pun khat hung sei diuvin ti keiho kin chai chai nai ve. Executive hung su. Insung mi thalheng khat hung vin lang. Ding wala. Okay. One, two. Okay. Kipa um. Houlim ding, Nu Ngaijahat, Pa Thinkhothang a unu kahin pe tai. Atahpen hi Pa Thinkhothang dinga asopi la. Numei pu la sap hi pu ti hen lang hi jong. Numei in jong i pute hi i ngailutna hi abei. Tunia kahin sei nom chu, asot hi jong hi pon. I neite, i nei lamte, i ngansi dinga hung ding jong kahi pon. Keima private na kalungthim a um thu seidoh dinga hung kahi. Kapute hi avang u sin, achanu tahpen, chilhah a la a, kei hi alen pen kahin, kanaote ho hi kilom lou tahtah in, ahinkho abei in, kei noiya nu jong hi achate neo lai in ahung bei in, aban ban in hiti chun pasal li toh numei khat hi khangdong tahtah a ahung bei u hi, kapute jong avangse uvin, i chin sung mai hilouvin kapute a dingin jong kivangse um kasan, kison lal jong umin, ahinla amaho hin kilom tahtah in atute ho hi i lungsetnau hi abei deh pon, i ngailutnau hi abei pon, i lungset mama uvin, i ngailu mama uvin, numei pasal, kapute hi kahetmil, kathi chan a hi kahetmil na ding u umlou ahi, keiho insunga dinga hin, hiche na chunga hin khatvei jong hi Thangboi koma hin kana seiyin, koimacha kanaoten jong geldoh lou maithei, koiman jong geldoh lou maithei, gel jong gel maithei, kalungthim a kakipana tunia kasei hi chu, kanaote ho kum lhom chacha hitia hi ahung bei tou uvin ahile, Thangpao jong chapang ahin, kapi le kapu hatna lai ahin, akhatcha jong hi hitia hi kosana lungmandalna ti jong hi aumpon ahile, kalungthim in kalhase mama jengin, kapute insunga hin kanaote ho hi khat beh hi lungmandal u hen lang katin, khatvei jong, Kimneo koma jong hin kasei. Lulun beh hi lungmandal u hen lang, a in uva hin, amu jing ding u bel khat beh jong hi um thei le, ti jong hi kasei. Ajeh chu amau sukmol phouna kasei hipon na. Kapute hin, kanaote ho khat beh alungman adal lou hi, kana lhase mama jengin. Khat jong Thangpao koma seinom kanei a kati ahivangin, kei le kei kakikham tan, kaseipon. Hitabang, tunia hitabang ahin gon u hi kagel le, kakipana sang mama jengin. Abonchakei uva abol in kagel in, tua kipat hin, atute jong vang, avang u phatante ti hi kaseinom in. Ahinla atuten nidang hinkho sanga hinkho phajo ahin man theina dinguva hi akigong gal uva, puten jong tuni akin bol u hi avangbohna uvin kala in, nidang nga kum lhom chacha a hitia ana beinau jong hi tua pat in, hiche ho jong hi um taponte ti hi keima kinepna ahin. Hijeh chun kapute kom khat meimei a sei ding kanop lou jeh a chu tunia hilai muna kahung ding ahin. Kapute jousen jong he hen lang, hile ti hi keima lungchanga hi ana um jing jeng ahi jeh a chu tunia hi kakipana kahin phondoh ahi e, kasei hi, kasei balam le, ngaidam un lang. Tunin Israel langa um kapi le kapu in jong ina mun tin, nanu mel a kamu jing nahi iti nau chu tuni hin, sago kiva hung ding pe ding neilou hijongleng, Kamel ana mu jing ding nahiuve ti kahen. Nachung uva kipa thu kahin sei e. Kipa um, kipa lam thu, unu hina a, aman jong, mai ja din jong an phone tan, kipa um in. Tuna banin, houlim dingin Thangting Area Chief Association ho, at kahin pe kit e. Chuban le koi tabang, seinom mai le, seivin lang, tun, haosa ho phat kahin pe tai. Phat pha eipeu Pathen koma kipa thu seiuvin. Chuti le, tuni hitabang vangsetna chung hijongle, pute in khankho, nunkho ahin tho uva tupau, a-it tah u tupau ngailutna jal a mi hijat in sukhom jiuvin, hitabang program hin gong, chulai insung pute ho chunga, keima personal le Thangting Area Chief Association min kipa thu kahin phong in ahi. Chukit le, Israel a um apu le api jong hi, akineppi tah Papau toh hin chulai hi, ama Thangboi um jeh a hi, lungmong tah Israel a um hon ahi kahe in na. Kichat phah lou a tabang aman, atupau la kha ima jong kona lheh hon ding hi. Khosung mipi le, la insung mi le, adeh in napu teu in nagel ding katahsan in. Hijongle mihem program nahi tapon na. Jouva lai haosapu nasei banga, akinep dan dan chu, a farm bol toh, ipi bol toh, ahi, hitabang hi. Athu asei le hitabang hi, hinkho mang ding hin, alunggel na jong aumpon, kamat pau a jong um kha naipon na. Ala chunga tin hung lhun ahile, mi jouse hi, akilungdong in, akilunggim in, sei ding, helouvin ti hin phat sotpi hi, angol dan in mihem tamtah ngailou hi kium in, ana ipi kibol ding ham ti jong hi kihethei tapon. Chukit jongle chulai lhang a din Thangting area hin, kakineppi mama uvin haosa hin. Ajeh in adeh in tulai gal le tulai hin, ama hi advisor tabanga kaman u ahin, thu le la hahsatna hihen lang ipi ding hijongle ama hi kadoh uva, ama toh hin lunggel ngaitona hi kaseikhom uva, adeh a chulai lhang a din Kangvai area lhang a haosa hin, ama hi kahinpi u ahi bouvin. Kapuna mama uvin, ka-it mama uvin. Ana alona jeng kahedeh pouvin. Pathen in, ama jong lhagao nungsial in choldohsah intin, ama khel ding jong Pathen in eingonpeh uvin tin, tua hin aman idalhau hi numei chapang jat kham hi, alha lingvai pan kit tauvin na. Ipi ti di, ipi ti diu tam ti ahi jing kit tauvin. Iti chan a hi, ama hi Pathen bana, seimo lou le mihem hina a chulai lhang a hin kakineppi mama u. Akoi officer len, sepai lang hihen lang, thingnoi mi lang hihen lang, CSO lang hijongle, keihon kakineppiu chu ama hi ahi jengin. Hatlou tah ti jeng katin, a in dalhau hi kapuna mama uvin, sei bang uvin, kakinepnau hi, chulanga, kei nung langa lamkai hon jong, ama tabang chulai lhang a kintah a nin solpeh kit diu hi, chulai lhang mipi hon, kakinepnau khat ahi ti jong hi, Chief Association mina jong appeal kahin bol nom nalai in. Chutoh chun hin tin chuti lou ahile, igam igou hi. Ipi ham khat khal khat ani hung ging le, tamjo a jam disa um kit ding tauvin na. Hiche hi, apoi, ipi ti ding ham, akhoh behseh, seiji jong kahepon, personal a jong kei a ding kaloi phatah ahin, kangai mama in, ipi hijongle program hihen lang ipi anei jongle in hesah jin iti chun, sei bangin, ama hi igamsung uva, ama hi nam sepai hijongle, CSO ho hitah, ahilou ahile sepai lang hitah, Pathen lhacha ho jong, haosa ho jong, kipolpi mo neipon na. Mi jouse toh kicham ding la hi, hinkho amang thei in, akoma um ho hi, akipasah jouvin. Ama koma um le ilung among in, chulai lhang hin, chubanga chu. Kahin mu, kamunpi mama uve. Ana Pathen in aphat lou, iti diu ham, ipi ti diu ham, ilahpeh u hi. Kapuna uvin, insung mite nangho leilei napuna pouve. Alhang mipi, haosa jousen jong, ahile CSO jousen jong hin akipunai ti hi. Ahetbe, eiho changa ikilah lou ding u. Ti toh in insung mite ho, nangho toh dingkhom tampi kaum uve. Ti hi kaseidoh nom hin tin. Hijeh chun ama hi, eidalhau jongle, adalhau ho seng hin. ibai lo diu ham, ikitha tho kit uva, lunggel thah inei kit uva, pan ilah khom uva, gal jong kichai nailou ahi. Ipi ti ipan diu ham, ipi ti la isah diu ham, ipi ti idin diu ham ti ho hi kilungtoh tah a pan ilah khom ding u, ilung u isuh deu lou ding u. Ama sanga thilbol thei jo chung Pathen inei uvin na. Pathen in ama kei ka um nai ati ama ilahpeh u ahile, i Pathen uva kisun uva, gal mun a um hijong leu hen, kasei banga chu kilungtoh tah a, adia chulai khu mipi ho jong kan tilkhou nom in, haosapu jong alunglet mama in, akipe jou mama in, khosung vengsung gamsunga dinga hi kakineppi tah pen u khat ahin, chulai haosapu Papao jong hi, hia chu kho mipite ho jong lunglhadai louva, ahile lungthom hao louva hinkho naman diu hi ken jong kan tep nom nau nahiuvin, nangho kilungtoh tah a ei nati uva pan nahin lah uva le, khojet khovei a Zalen phai ho hi lang chalang Leinom lhang lang ho hi hen lang na. Koi jongle nangho jal a chu ei, iti uva ta chu. Pan itha jing kit lou uva ahile, gal masanga ijum diu ahi ti hi. Numei chapang hijong leu hen, minu mipa hijong leu hen, chi tilkhouna nom neo khat kanei jeh a chu kahung din ahin. Thangting Area Chief Association jong jani chun phat jong hi President pa chu mang nom mama hin. Ahile isei bang uvin jani chu eiho phat ahilou jeh chun koima phat mang nom tampin jong mang thei tapouvin, agalna chun puna ho chu kana pouvin, tunin chulai a haosapu in tabang program katupa kanei e ti jeh a hetsahna in bol toh kilhonin, ama chunga kipa thu kaphong uvin, kahung kalson ngal le kam khat kam ni cha beh kan it mama jing uvin ti hi mipi hon le adeh in insung mi hon hetpi uvin lang, Pathen in ama sanga phal le hoijo in peh dingin taona toh tho in kinemin ngah jing ute ti hi chomcha kan seidoh nom hinte. Keima phat chan tan ka kipah e. Kipa um lheh jengin, lamkai khua kona insung mite lhamonna le gamsung, khosung lungmonna, lhamonna dinga tilkhouna ngaitah ija tauvin. Phat ong ilhau chu ichan chu hisah tau hitin. Tun abanin i program chelha kit tau hitin. Tua hi inneite phat, Hakesa Pu Themgouthang insung mite langa kona houlimna phat kahin pe e. Tin, hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang, tuni hin pute hon hung tan a, Pa Themgouthang ngailut jal a kasana ahin bol u hi. Masapen in katute chunga kipa thu kahin sei masa in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kagel a hile, kakipa nau jong asangin, tuni hin alangkhat a gel dingin kalhau jong asin. Hijeh chun kalhaset nau hi adang ahipon, kapute nei ngailut u hi kahe mama jeng uvin, kapate ho jan hin jong themkhat kasei tan, pasal sagi lah a, tua pasal thum bou kanei tan, kapate ho. Kapute ho hin, kapate ho hi kagel a hile, jouvin kani in jong hin sei tan. Midang thi tabanga thi behseh kaum pouvin. Amasapen a kapa Jangkhou athi masapen ahin, ama jong thal a thi ahin, abana kapa ahi. Kapa jong dammo a thi hijongle, midang nat tabanga thi lou ahi. Abana kapa Themkholun ahin, ama jong hitia chu thal a thi ma ahi kit in. Tunin, kapa Thang in eidalha kit uvin, ama jong hitima chun athise ti mai u hitin. Melse tah in athi kit in ahile, alangkhat a gel dingin kajah u jong achan, kapute mai jong ajum ding katahsan in hijongle, hiche jouse hi, tunin amaho um tahih jongle kapate ho, athi nikho jenga jong nana choisang jou lou jeh uvin kapate thakhel in kapute koma ngaidam kahin thum in ahi. Kapa hi hetsah ma bang uva, hiche lai lhang sung keu hilou, insung mi keu hilou, inampi uvin kineppi khat a chu ana kinei ahin, hijongle, aman tunia eidalhah nauva hin, jan hi khat vei nia eidalhah nauva hin, achate ho hi hithei tama henlang hile, Anungjui ding khat beh hi ana um uvin katin, kapa sul nung hi kajui nom tama uvin hijongle, tua kasei bangin kapa nung hi kajui kit uva, ajui nom lou um kahi pouvin. Ajui nom ngan chang, akipedoh nom ngan chang kahiuvin. Hijongle, kapa nung hi kajui uva ahile, athi dan jong kapa thi bang banga kathi kit diu hi. Thi ding kakichat nau ahipon, nampi kangailut lou nau ahipon, khosung vengsung kangailut lou nau ahipon, hijongle, anjou a kasei banga, kapute avel vel a kajumso kit diu, kapute avel vel a kalhilonsah kit diu kagel a le, kakiu achatan. Min hibanga ilungset uva kapute, khosunga jong, amimo pen hi atute kahiu chu, tuni chan geiya hi Mateng khosunga amimo pen, achavai pen, atalan pen hi, tunia thithe keiho insung hi kahiu ahi. Hijongle kapute uvin, hibang banga ingailut u hi, ipi kana nehsah jou u jong hilou, ipi kana bolpeh jou u jong hilou. Ahin, pute ngailutna kachan u hi, kapute phat jeh ahin, Pathen thilbol theina jong ahin, Pathen in eingailut nau, kapute lungsunga na ahin toh a ngailut thei a kaum u hi, kakipah in Pathen kathangvah in avel vel in kapute chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuna bana tuni hin kapu Hemlun le kapi Lheineng, amani aum thei pon. Hijongle, amani hung thei te hijongle, amani Israel a kona ngailut tah a, kapa, ngailutna nei tah a, hitia kosana kin ho ahin gon hon a, hiche langa ahin tongdoh dinga, kapu Thangpao a kona, anaote ho, kapu neote ho, kapu Thangjangam chan ti jengin katin. Nabonchauva nahung kithotoh chan uva, tunia hiche lai insunga tute ngailutna khankhona tho hi, asei in, kisei nilhum henlang kisei khovah jongle kasei chim lou diu ahin, kabonchau thakhel in, insung mi jouse thakhel in, nangho jouse nabonchau chunga, adeh deh in, Israel a um kapute ho, kapu Hemlun le kapi Lheineng keu ahipon, kapu Paomang te ho ahin, kapu Thangsei ahin, kapu Paogin, abana, kapu Benjamin amaho chan gei in, ana jahphah diuvin nabonchau chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Abanin, hitabang kin thupi tah, natuteu chunga na natohna chung uva hin, natute ho hin, khankho jong, mi tabang in kahe jou pouvin, akhankho he ding pen, kapa tunia idalha pau hi hiding ahin. Hijongle, achate ho, anaote hon, kahet khamkham uvin, tuni hin kapeh thei khamkham u neokhat kapute chunga kakipana u vetsahna in, kabol thei sunsun u themkhat kabol nom uvin, hiche chu, tunia, amasapen a dingin, kapa mitchanga kaputen nakichin diuvin, belkang khat cha hijongle, hiche kapeh nom uvin, hiche bel hi, ahithei ahile, kapa dinga achapa tah pen Simeon, kanao Simeon in, hin choi in tin hiche, kapu Thangpao le kapi Chinngai in, neihung lahpeh hon in lang, abana, pute ho, hiche hin pedoh masa uvin katin aban hin sei. Abana, tunia kapute, ana tong ana tham ho, ahiloule, tute ngailut jal a hichan gei a pan hinla, kapu Hemlun a pat in kapute ho, ajinei nailou gollhang ho vang chu kahin hol pouvin, ajeh chu kapa mel a kichin ding kati jeh u hin amaho hin akoina ding almirah nei pouvin te kati uvin. Ajinei ho chacha, ahetup thei ding chacha, kapa mel a nasuhmang lou beh diuvin pon hap khat chacha hijongle, kahin pe nom uvin hiche insunga, kabe nom uvin hin choi in tin, kanu Kinu jep dem kati chu la bon chu hin kachoi doh leng chu. Hichea hin, kanu Lhing le Amin hi vang chalchal in seiyin katin, kanu Lhing le kanu in hin kichoi jiji hen lang nangni hung kilha tho jing hen khat. Amasapen a dingin kapu Hemlun, ama hi hung thei hih jongle ama khel in kapu Thangpao ham khat in hin lahpeh in lang. Abana, aban langa kan sei ding ho hi. Aban langa kan kou phat le adang ho sese hi a pair pair in hung dingdoh uvin lang. A pair pair a nahung dingdoh masang uvin single khat in kou masang katin, kapi Kimnei. Ama hi kapu umlou jeh chun ama hi achangin hung dingdoh intin. Adang sese, aji um sese vang chu akop kop ma nahung diu ahi ti chu temna kahin nei ahi. Abana kapu Paomang, ama jong hi aumlou jeh in, alahpeh thei khat in neihung lahpeh kit uvin lang. Abana dingin kapu Thangpao le kapi Chinngai, amani, ani hanin hung dingdoh peh u le phante. Abanin kapu Thangsei, ama jong hi Israel a um ahi jeh in, alahpeh thei khat in hung lahpeh kit u le phante. Abanin kapu Jangthang le kapi Chong, amani, ani hanin hung dingdoh peh u le phante. Pe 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 pe. Se pen pe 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 pe. Abanin kapu Paugin, ama jong hi Israel a um ahi jeh in, alahpeh thei khat in hung lahpeh u le chun. Abanin kapu Thongminlen le kapi u Ruthi. Abanin kapu Thangjangam le kapi Thempi. Abanin, aneopen hi Benjamin hiding ahin, ama hi anjou le achom beh a kipa thu kaseina ding khat jong aumin, ama hi tutu in ponpe pouving katin, achom khat jinglang thailang le kabolpeh diu ahin. Abana kapu Lun David le kapi Them, amani hung dingdoh peh u le phante. Abana dingin kapu Paokholun le kapi Lam. Abanin kapi Ningkho. Ahung lou le Lenpu Thangminlen, kapu Thangminlen. Abanin kapu Thinkhohou le kapi Chichin. Abana kapu Thangngam ma ahung lou a le lahpeh thei khat in hung lahpeh uvin lang. Abana, hichan chu kapute kahet khamkham ahitai, adang kasei hei mu luma. Achang lou na um kha uva, itiham khat na um jongle, abepau jong hi pon kahol nom u ahin, ahinla abepau hi keiho insung mi mama ahi jeh in, ama jong ahol a pang ahi jeh in ama hin ol le kang in keiho kihou tauvin katin, Benu jong thakhat keiho a mama ahi. Hichan chu pute a dinga, pute hon tunia kapa mel a nakichen diuva kabol thei khamkham u kahin bol u hin tin, adang khat kasei nom khat jong um ahin, ahinla kasei tup mo le kapu Thangpau in voh lo ding ahi. Ol in sei tang katin. Ama kom mama hi kasei masat lou le chu kasei ngam pon. Hichu tunia kei khat hin tin, achaina keiya Benjamin, keiho kadin doh doh na Benjamin min kaphah phah na hi keiho Benjamin kisuh gu kei tam kei hi. Monga jan hah ho, jan ni monga kaga jan hah khovah in, eiho kho ho, mi themkhat khat akitou jin, KK Lane ngansi, khulanga KK la block, a block nga Tuinom ahin, ahilou le Chingkon pang ahin, Teising ahin, Thingkangphai ahin, hiti chun a block, a block in mi tamtah tah ahung kitou jin. Abana Koite a ipi nu, Nu Phathing, athinu inkote ho toh chun katou khom jiuvin. Jan baro pung khat a don ding ne ding ma hi, Benjamin hin sum ahin thot jin, hichea chu ama hin, mok langa sisi kho jana ini khan u ahi, ti chu khomite hon jong ihet lou diu jeh a tunia hi mipi masanga kahin phondoh toh kilhon a, ama chunga insung miten kipa thu kahin sei u ahin. Hichan chu kipa thu kasei thei nau hin tin, abana kasei nom, achaina kasei nom pen chu jing nikho le hin kapa aum talou, kapa Thingkhothang hi achate, anaote, asopi ho chengsen, hichelai mun mama hin kosana kin kabolpeh nom uvin, hijeh chun khosunga nu le pate ho, amasapen a dingin khosunga, khosung mite ho jouse, insung kahin chut jou lou mai thei u hin, hijongle kahung man kha lou uva ahile, tua hichelai muna kasei hi, amasapen a khosung mite ho kahin kouna hin tin, abana khosung hihen lang khopam hijongle tucha ho, hichelai insunga dinga tucha kahi ti jouse, jingkah le amatna thei pana, apena ikisuhto uva, hichelai insunga hi itoh diu, itham diu, ijakai chengse ikisuhtup diuvin temna kahin nei kit in, abana jing nikhoa hung kalsong dinga kadei lhen u, eiho Kuki Society sunga dinga civil society organization, chule insunga dinga LIK, TSIK, chule chulai lhanga dinga KCA Thangting Block ahin, ahilouleh KKL Thangting Block ahin, chule adang dang kamin phah lou ho jong civil society organization um jouse, tu chunga chulai muna kimangcha a pan hinla jouse, bonchauva neihung lhahpeh diu, income khat khat cha hijongle, kipa thu kaseina chung chun uva tu chung nei kithopi nau hi, jing nikho le kapa mina ankong kasemnau achaina jong hung hi maithei tan tin insung mite a dinga, hiche kin a hi lungset tah a insung ngailutna jal a nahung lhahpeh soh kei diu ahi ti chu, achaina keiya kahin seidoh hin tin, seikhel, seival aum kha ahile Pathen min in kingaidam u hitin, kasei kha ho ibonchauva ding le khosung, veng sunga ding le insunga dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Inneite langa, tute langa, kitile. Houlim chu chan chu kipa thil, phabolna, inneipa phat kahin pe be kit e. Themcha khat, kouna kabolna a chun, kaheimil ding chule khat aumin. Ajeh chu kapa damna lai le kaheimil lou ding, nadam talou jeh chu natohkhompi ho, kene keno sunga hihen lang ahiloule, amun dang danga, hijongle, bonchakeiva, kahin seikhel jeh in ngaidam kahin thumin, hijongle lungset tah a kapa um ta hijongle insung ngailutna a, ibonchauva atohkhompi lamkai a pat, aneochan gei, ibonchauva hung lhahsuh, mi hung lhahpeh diuvin, insung mite lhengin temna kahin nei kit uve, chan chu. Tua chu achaina mong mong hitan tin, tun phat achaina lam mong hitan. Kipa thu seina le, tunga dinga taona, Pa Jampao in nei, bepa in, hila pi diu hin, Pu Jampao. Neite, phat kahin pe e. Long, hi behseh lou. Kana le le sun le pui. Sap lou ding jong kitup tah a program kimang. Kaboi lheh jengin, phat pha eipeu Pathen thangvah in lang. Phat patna chu welcome speech masa. Atua hi welcome speech pa sei jouse khu kahin deisah kit lou, phat chesa hi kit in, nana hethem un lang. Ahin, tunia kasei nom pen chu, tuchung hin, kei le kabete toh kahung kihou uva, itute uvin a, kusa khat kabol u hite ti. Hiche hi hoiya hung kon ham, Israel a. Amasa haosa in apopiu, Pa Hemlun. Anina aneipi, Nu Lhinning. Amani a kona hi, thusah in kajah uva hung kibol ahin. Hiche kilhon a chu tunia hiche kusa kahin bolna uva ahung kikhom, u le nao, u le pai, nu le pa, ti le kang a um, ngailou hung jouse le, khosung mi jouse. Naboncha chung uva, program atop chan geiya, chan lou lou hi ana nei tou pi uvin, nachung uva kipa thu kahin phon ahi. Tunia hi, kusa kabol lou le, mo hi thei jeng ahi ti chun, gancha kahin bol le. Tucha ho tilou, khosung upa ho. Champhai hin kipohsoh kei in hung uvin. Gancha bol uvin. Dim le chol tah in. Ani hin honpi uvin. Amaho jal in. Me ho jong hi. Jang uva lui lou thei nom dan ahile. Tuna. An me hin honpi u khosung mi pate ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Anina a, tunia khosung nute ho, dim le chol tah a bu nei nahonpi uva, tuna ne thei dinga amaho jal a, ne thei dinga ahin lui lou thei uvin, bu hin hon, nute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Hichun, tuni hin, kei insung mi lang, hilanga toho sa le ni mu hi bin lang, hilanga nin vet kit dan mai ta ni. Hichun tunin tampi sei tauve. Hichun, angahna le, atopna le, achaina dingin. Tute ho, insung mi hon, tunin in neipa i tauvin, nei dalhah nau sei jou kei tauve. Napute uvin kare jou chu. Insunga in neipa um lai chun, insung hi long del del ahi natiu ahi. Tu umlou nunga jong hi, insung hi long del del ahi tiu a. Kithungai ta, kilungset ta, kihepi ta, nahung in chen diuvin napute uvin kahin vaihah nahiuve. Ti ti hi, tute ho jousen, eina hemil pou uvin, insung kiti, kingailutna ama hile, insung nom chu hi jing ahi ti jong hi, neina sumil hih un ti jong kahin tem nom uve. Kisei sei le tampi kisei lou ding ahin, tampi sei talouvin, Thangtingbul lang kavet le adum jet jun le kakichan. Hichun, ibonchan nalung tui, einneh taona le phatchai taona kahin nei ve. Bonchan nalung sut ve. Amen. Ka Pau Pathen. Tuni hin, hiche insunga inneipa thempu changin, eidalhah nau chunga hin, ka kah thamo dungjuiya, apenna te, apute hon ngailutna jal in, ama geldohna le, ama lungsetna jal in inkong kahin sem uvin, Pakai, hiche ka inkong sem ho jong hi, nachaten tua hi kahin neh diu ahitai. Mihem in kasem u hi, tahsa toh kitoh lou ding um khante, neisuhthengpi diuvin kahung taovin ahi. Bu hon ho jal in namin kathangvah uvin, me hon ho jal in namin kathangvah uvin ahi. Pakai, hitobang lhon a hi, hiche insunga jong hi tua pen a, na Bible thenga nasei, lungmon kadalhahpi nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve ti chu hiche insunga hin koi lhon sah in lang, thipul douna konin hin nondoh sah in lang, lunghem lungdonna konin hin kangsah in lang, nangma lhaviu noiya hinkho hin man uva, lungmong tah a nangma hou theina chate hin sosah jong tin katao jou uvin ahi. Tuni ka program u sunga hi, nangma panpina jal in, boina lah a kona neichom kit uva, phatbul kataona ho neisanpi uva, kitup tah a ka program u chai thei neikoi jal uvin jong namin kathangvah uvin ahi. Ka ang vang kiloi reng bu le me te ho phatthei neibohpi uvin lang, damna kanei thei diuva neisuhthengpi diuvin lang kati uva, kitup tah a phat neisaona kipa thu seiya, kadei deu tahsan te ho nakhut a lhang lou in, Jesu Christa minin katao uvin ahi. Amen. Tucha ho, pecha ho, amaho toh kon nu ya ban ban a ikitoh lou va, hilanga bu le me kila vai nei lou vai ti chu kan phun ahi. thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khum khum e. Mitmu khah lou gol dei bula, Nagaland gam jon, Jessami ron, in jui jui leng. Hung hung jou na. Tua hi apang ho, ahon ho, akim ho. Ani lai tau, thupi pen e.